Taimi lua tene vaega o le taeao lea ua toe 25 minute le tena talea o le itula e 7 ia i le tautua malaunaga nei o le siufogo Samoa le Tuipi o lea ua maea atu le tatou sauniga lotu i lenei taeao. Afai na misi ia te oe le tatou sauniga lotu, ia fai mai le autu o lenei aso, alofa i le Alii e manuia ai. Alofa i le Alii, ia tatou te manuia ai. Lea ua tatou see mai luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao le aso Lua, aso 18 nei o le masina Novema 2025. Ia, tuu atu lou lima i lou aao, talulu lima ma ta faatalofa i lenei taeao. Ia, e le gata o le paia maualuga o si tatou atunuu o Samoa, faafeiloai foi faatalofa atu le faafogafoga mai a Amerika Samoa i lenei taeao le aso Gafua ia te outou. Malo le soifua maua. Talofa ni Tokelau. Ia, malo le soifua manuia i lenei taeao. Ia, aemaise foi o le faafeiloai ma le faatalofa i nai a tatou uo ma paaga o lo o lala ma papaaao i so o se tafa e fia o lenei kelope. Ia, pei ona maua tatou faasalalauga i luga o upega tafailagi. Good morning. Malo le soifua manuia ia te outou ia, i lenei taeao. Tala na tatou laina telefoni 21420 ma le 21422. Ia, tulaga pei ona i ai le tatou faafeiloai ma le tatou faasoa i lenei taeao. Ia, talofa le tootoo i luga laina. Soifua manuia, Pepe. Malo le soifua ia te oe le tama. Ia malo foi le usu i lau afioga. Ia, faatalofa atu loa i le loaloa ma le paia o si o tatou atunuu o faapea ona faafogafoga ma faalogologo i lenei taeao. Ia, faamanuia le Alii i lenei aso, fuafuaga ma lavesiga o le a agai i ai le tagata lava ia. Ia tuliauiga i le agalelei o le Alii. Faatalofa loa nai tatou paaga, paaga matutua seia oo lava i se paaga laitiiti pei taua. Ah, ke laga ke soisoi. Aga e le soisoi. Nonu. E, e, e le talie lau lii o mai ma le alii lea o E leai, e ala ona ou, e ala ona ou, ona ou, ona ou ata, a, o lou fiafia, o lou fiafia, e, faafetai le Alii, o toe faalogologo atu lou siufofoga. O le tulaga lea e i ai le tele o taeao ka Pepe. I, i. Ua vave lava le malamalama. Ia. Ha. Tusa e malamalama faatoa tea laitiiti lava le afa o le lima i le mea lea ua i ai. Ia, ou te iloa foi la, ia o le taimi lenei ua leva lava la ona feala. A. E, tusa o le vave le ao, ae tuai le taimi. Ngā tonu lava, mea nga o lea e i ai nei. Ia, faatalofa i le alii Palemia ma le faletua, ia e le gata i lea o le Kapeneta. Ia, faapea foi le Palemene atoa, le Itu Agai o le Malo, ia, le Fofoga Fetalai, ia le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga, ia ma le loaloa o Matagaluega taitasi. Talofa i le au tusitala. Ha. Ia aua o lea lau vaega ia e le iloa ni mea tutupu. Ha. E, e. Talofa atu ma outou uma lava. Ia, o ai lava se isi o la e fai mai lenei taeao. Faanoanoaga o faafitauli o lenei olaga alii Tafilipepe. Ioe. O upu lava ma tala pei o la e faanoanoa ai le isi. Ua fai e le isi le tala o le isi. I, Ha. i. Ia, peitai ane, o la e fai mai le Tusi Paia e outou fealofani. Amene, amene. A, o le mea lea e tupu. O lea lava e vaai atu lava e le o fealofani. A, ia, tatou fai ia le upu foi lele. A, ua le sikafunge ia le laologa sa. Ai tama ia fiafia pe i ai. Ia, aga. Pe, pe sau ala kongi ka ika, ia, ka alo i lalo ka alu lako. A foi nga oo ai ia Iesu nga pō mai le isi piko ae liliu i ai le isi piko. A. Ke noa oe. Tatou faakaikai ia Iesu. Ko sa lai mai aku a fai mai. E le o au o Iesu. Mai ko le mai aku ia Iopu a fai mai. E le i ogosaʻa Iopu i kala. Nga olong, nga o le toalua o Iopu la nga ogosaʻa ai Iopu. Ia, ngalo mai. Ko ofisa mat. Ai. Ia, le faletua pule ma loaloa o kou uma o lo o galulue. Ia, faafetai Pepe mo le avanoa, manuia tele tiute i lenei aso, tatou feiloai pea. Faafetai tele Nonu mo lou sao i lenei taeao. Ia, o le vitute lelei lenei o le fiafia ma le ata. Ah, faafetai. Tali lau malu o le taeao, agalelei le Alii i fuafuaga faagasolo o lenei aso lua. Ia, faafetai, Iosefe, manuia tele lenei aso. Tai tele Nonu, aia soifua, a soifua. 2142 le tatou laina telefoni lea ua matala atu le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao. Ia, talofa. Si au alofa. Malo le soifua. Lagi mamao lau afioga le Kaufala. Ia. Au malo. Ia, soifua maua. Lau tofa. E le faigofie le agaga faafetai. Auauna totofi a le Atua. Maea foi ko le niu i le tuaoi. Ia. Faafetai i le faamalosi. Faafetai i le upu faalaeiau. Ia. Faafetai foi i le tapuaiga a si o tatou atunuu. Faatalofa atu i le Ao o le Malo, le Palemia ma le Kapeneta. Gata foi lea o le Faamasino Sili, Ofisa o Faamasinoga. Faatalofa atu la i totonu o si o matou afioaga faigofie. Paia lava lea o aiga, aiga o Sakuala, le aiga o Mavaega, Taulagi, le aiga o Falagilagi, Pola Puipui e le igoa o le Faletolu ma Foifale. Faatalofa atu i le nofo a faafeagaiga le aiga Sa Levi, o lo o faanonomanu aua ni manuia o lo o tausiga atu ai i le Atua ma Lona finagalo. Faatalofa atu i tama ma tina matutua. Faatalofa atu i nai ou uso a toeaiina o lo o faapena ona faataotolia foi le gasegase, toeaiina ia Pitoaitupou. Ia, ae le gata foi i lea, nai toeaiina uma ma nai loomatutua o si o matou afioaga, ua le to malaulauina ua galo foi i suafa. Ia, silasila fofoga o le lagi i lo outou faatafagasegase, faamalolo e le Atua i le maga o lona toto. Ia e le gata foi i lea, faatalofa atu foi i uso ma tuafafine o lo o i atunuu mamao, aemaise Samoa nei i le motu tele i Savaii, Tutuila ma Manua, ia aemaise Upolu nei. Faatalofa atu foi i alo ma fanau ua usuai atu i aoaoga ma galuega, i ai le filemu o le Atua, lo outou feagai ai i feau ma galuega, lo outou ulufale ma le ulufafo, le aeae ma le ifoifo, ae le gata foi i lea o nai fanau ua faapena ona aso lona lua nei o suega aua foi le sailiga o le poto, ia aua o le manuia o nuu ma afioaga, aemaise Ekalesia. Faatalofa atu so o se uso, so o se tuafafine o fanau o lo o aumau i uta i le vao, aua le gagauina o le vao, le atinaeina foi o le fua o le laueleele. Ia ae le gata foi i lea o tai i le sami, o lo o faapena ona latou faatautaia. Ia, i ai pea le malosi ia te outou i le faatinoina o feau ma galuega. Ia, faatalofa atu foi Ofisa o Leoleo, le Ofisa o Falemai, Ofisa o Tineimu, o ai lava so o se Matagaluega lava, e oo i pisinisi, o Frankie, o Famajo, o le KK, o a uma pisinisi. Ia, faatalofa atu si ou nei tamai toeaina ia te outou. Ia fai ma le tonu, o le fautuaga lava ia, fai ma le sao. Aua ne i faaseseina outou i le fili ma aga mai nei. Ia, le a foi se taimi o le a faapena ona utuvaa atu le tatou ofisa mamalu, Tafili, maua lo outou finagalo, maua lo outou tofa, tatou te soa ai le pule. Ai. Ia, o a foi ni nai motugaafa o le a faapena ona tatou toutou e mo tatou faasoa. Ia, pe susu pe le susua le laumoli po o le moegalo, po o le lauti, faafetai i le Alii i lana foai i lea aso, i lea taimi, i lea taimi. Ia, o le faatalofa atu lena i lenei taeao, aua o lea foi ua ou vaai atu o lea ua emoemo mai moli a mai ma lualua. Faatalofa atu Su'a, le aiga Sa Gogū, o Gogu matua ma Gogu laitiiti na faatoa maea atu. Ia, malo lava le sua faatamalii. Ia, o le faatalofa atu lena i lenei taeao, Tafili. Faafetai. Ia, tatou mafuta pea. Ioe. Faalogologo atu po o le a le taimi e oo ai ni na o Maui ma le aualiiga. Alofa atu si toeaina o oi leai i si tama talavou na o Saleaula. E, e. O. A le fai mai lava e le aualii na ma maui e si tama o Saleau la. E sese lena tala a alu loa le tiga i fea ma fea, ia pe ua faamaimai. E leai, e le o toe maua na mea i nei vaitaimi. A o lava teine ia o tama, ia pe uma toe mafuta. Faafetai tele mau malo mo lou sao i lenei taeao. Ia, tai foi mo faamanuiaga. Ia, agalelei foi le Alii i tiute ma faiva aemaise o lau tapuaiga lenei aso. Fai ma malōlō lelei. Ia, o le mea lava o lea e fai, a ua lagona lava le vaivai, ia. Ioe. Toe taotooto faitau aso o le faleoo pe taifia aso o le itu. Ok, mau malo, faafetai tele valaau mai, manuia lenei taeao. Ia faapena foi Kapili. Faafetai le afioga, ia, soifua ia, soifua. 21420 le tatou laina telefoni matala, ia, mo le tatou faafelaai masani i lenei taeao, talofa. Si ou alofa talofa Filipepe. Ia, soifua maua i lau tofa mailologa lenei taeao. Malo i lau faautaga i lenei taeao fou. Faapena ona faalautele lau tofa i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Alii. Ai. Ia, fai atu miliga a le aualii na. O lea ua sili nonu lenei aso, sili nonu le aoga. Mea tonu le a tiute mai ia isi e le mili. Ae a e tiute mai loa vai miliga. Siga foi la e faasese le taeao. Ka ko ma la ku lalo telefoni ala e fa ia makamakaga. Ia alofa atu nei taeao Filipepe. Tofa fiagonu ma fetalaiga ia Maumalo. Ia ma tatou paaga uma lava. Alofa i si ou pele nei Vailoi Palauli. Ia, mai le pule seia oo lava i nai fanau iki. Ia faatalofa foi i le au galulue a Samoa. Ia, agalelei le Alii i le tatou. Ia, alofa foi i nai faafeagaiga, nai paaga i atunuu e mamao. Ia alofa atu, alofa i Tutuila ia Tile. Ko ko sau Tile ma se tatou pipi a. Ia alofa atu Tile i lenei taeao. Ae lelei lava oe na sau a Tile ma lau pipi. Leai e sau a alu i tua i Aleipata. Ia e alofa atu i si ou matua o Lika a. Ia. O Lita la e malaga la e tafao. Ngai maua mai tatou. Ia ko e mamao. Ia alofa foi i paaga uma o si o matou motu o Nogu, ia faapea foi le tama matua e alualua ma le tausi ia Fili, ia faapena foi ia Sua i Salelavalu, Faafetai i Salelavalu, alofa atu. Ia, alofa foi le Atua Fili, lau galuega, o ananafi. Ia. Ia pei se afa alii le matou pitonuu, le matou motu. Ioe. Malosi savili, a? Ola, le matua malosi lava o le savili. O le eka ai lea koko o le savili. I. O le matua matautia o le savili ananafi. Tele foi la le mea o le fua foi gae o laau gigii ua malili, a? Aia. Ua te lologo ua afaina foi le niu muli ia. I. Tele le apuki ko ulu ia, a? Ia, ua le aoga. Atu ifo ma le fuata fou le. Ia, ua maimau, a? Ua lavea ananafi i le mea lea na oso ananafi, ia le afaina o galuega e mamaga, o galuega e CPS, e pule aoao ia, a? Ioe. Ia ae faapena ona maua lau faautaga, maua lau tofa i lenei aso. O ai foi o le a piipiiama aua le lua sa. Ia agalelei le Alii. Alofa atu ia Faaso. Maua sau. Ia. Leai, leai. Ia, pe fai kerisimasi a fai tausaga fou i o le faletua. A oi oi, e sosoo ma le faapea o lea la matou atu ma tamaiti. Ua fulafula maka. Ioe, ua na o le sau. Fulafula maka. I, e sao lelei lava. Ia, e kagi po uma, e sau loa moe i. O sorry? I, fai mai e le moe le po. O le mea foi lena o le manatu e te i a le alu faafuasei ai e. Ona pau ala, pau ala le afu kafili o le koiga mea na. O le fiu a e faakaukala po o ai la e utu ai. Faaigu le fuefue saiga. Fuefue siga. Ia e alofa atu i Silomatua ma Grace pe a e alu fale. Tai. Ia manuia galuega o lenei aso o Fili. Tai tele lau tofa mai. Ia, alofa atu foi manuia tele nei taeao tai valaau mai. Ia, ia, soifua ia. Soifua, soifua. Ia, o le ua i ai le tatou sao mai le motu tele i Salafai, tulaga pea nei le tatou faasoa masani o lenei taeao. Ia, o le agaga lena. Ah, ia, talofa le tootoo i luga o le laina. Talofa. Ia, talofa lava i lau Afioga Pepe. Malo le soifua manuia Sua. O tau tauipu lea. Tauipu, e, malo le soifua tauipu a mai lenei taeao. Ia o le a e manuia, faafetai Oi, le alofa viia le le Alii. Alii. Ioe. Lagi ma foi nei taeao le alofa. Ia, faamanuia foi tatou paaga uma lava i o lo o taputuli mai luga o le tatou laina. Ia, malo, malo lava le taumafai mai luga o le tatou laina. E fou lou tagata, ia ou te fiafia, ou te faalogologo atu i le tatou leitio faasalalau o le 2AP. Aua o le leitio lenei, sa ta ola mai lava o talaititi o le 2AP ia. E. Ia, ua mavae atu i uso foi sa galulue i ina, ia a lea ua agai mai foi le talutalu fou, ia o lea ua outou tulai mai nei mo le tatou faasalalauga le 2AP. Ia faamalo uma lava i tatou paaga. Faamalo foi i si ou uso le Ogogo. Ia. I, aua e lua go, e, o la ua uma ona ou faaigoa gogu ia e lua. I, i. A Filipepe. Ia. O gogu muamua le i ia tatou i nei Upolu. I. Ma le gogu numera lua le o i Savaii. I Paia. Ia. Aua na le tutusa gogu ia e lua. I. Ia. Aua e te ua ka fai atu la whanga i sikoiga le gogu le i Kaumapua. I. Ia faapea sikoiga o gogu le Savaii. Ai o ia, e leai la o le muamua le i ia gogu le i. I. I Kaumapua, ia a o lua la i o i Savaii i le tatou motu tele i Salafai. A, ia, alofa foi tatou nai uso aga e le i taunuu mai i le tatou ofisa Ia. faasalalau. Ia. Ia, tama o Fuatia, Vaai, ia faapea foi le aufaikala fou o le tatou 2AP. Ia faapea foi toeaiina na o ai foi o Saleaula. Ia, faasoa. O lou vaai, o lou vaai a se tama o Saleaula sole le o le a talavou li. A e le i taitai. E le mai a Saleaula li. A ane ana mai Saleaula o kope ko ke fai fai a Saleaula. O lou tamaiti muamua. E, e. E le ula i se isi. E. Io. O Saleaula la, e la e pulenuu i kai, o i uka. A o au le pulenuu i kai. Ah, ah. E la la e le i la la e le i ala mai ke lou mai ka ua ku Saleaula. Faigaluega Saleaula. Ia, e le leo pe toeitiiti foi taunuu mai i le tatou ofisa. E lo pe taunuu atu ma se malu taeao. A kou ofisa, a, ai po o fasi faalifo le toeaina. E, e, sau le toeaina ma le faalifo manioka le taeao. Ia, lelei. Ia, ou te iloa e le i taunuu atu foi, e faigaluega se kega o Maui. Ia, e pe toeitiiti foi gasolosolo mai. Ia, alofa tele atu Maui, faifaimalie lou vae, aua le soona faia lou vae. Faifaimalie, e oki, e oki le saosaoa ae saogalemu pe a faaukauka lelei i luga o le auala. Aua e faifaimalie le taeao, e taunuu ai le alo o le uaki. A. Ia, alofaaga uma lava i tatou paaga. Sau ai oe i Alualua, ia, se tama o Suemalo ea, Maumalo. Ia, o Maumalo. Ia, o Maumalo, ia faapea foi ia Mai. Ia se toeaina o Gogo lea numera 1 ma Gogo numera 2. Alofa atu foi ia ia outou uma lava le toeaina nei. Ia, alofaaga na, o le toeaina ia Tauipu. Ia, Faafetai tele lava Tauipu mo lou sao, faafetai tele mo faamanuiaga. Manuia le tou ofisa mamalu. Ia, manuia tele foi lenei aso. Alofa atu Tauipu. Tai tele lava soifua ia. Ia, soifua, tai, soifua. Ia, tootoo mai muamua tai. Tulaga pei ona i le tatou faatalofa le tamai a Tauipu, ia, ma se latou aiga i lenei taeao. Lea ua toe 4 ma le afa minute le toe na talea o le itula e 7. Ia, o le a se i vavae foi sina tatou faafiafiaga o le taeao. Ia, mai lo le tatou pese nei, tatou see mai le uluai faasalalauina atu tatou talafou o lenei taeao. Ae faatalofa atu ia Alialiai Aso Alofa, good morning. Ia, taeao fou manuia, alofa atu manuia tiute ma faiva feagai manuia polokalame faagasolo. God bless. Ia, manuia lenei aso Alialiai. Faatalofa atu le uso ia Foisaga Talia, morning sis, manuia polokalame, alofa atu uso ma outou, manuia tele lenei aso. Faafiafia atu lava pese nei o le faifai isi, Samoa ala mai. Toe. Faafiafiaga na le vaega le taeao mai le ovevese le faifai isi Samoa ala mai ina ua tatonu foi ma le itula e 7 ia tatou se mai i le uluai faasalalauina atu tatou talafou o lenei taeao ia pea foi ona tapenaina ma fofogaina atu ia e le susuga ia Martha Taumata Faavae mai le tatou Talafou Team. E fiafia lava te faatalofa atu i le faafofoga a lo tatou atunuu i lenei foi itula, ae alo mai o se faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Vaifanua ua tapenaina e le vaega o tala fou. O le tele o tusitusiga ma faasalalauga sese e faatatau i le siiga gasegase a le Afioga i le Palemia, Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Schmidt, a o i ai i Niu Sila i lana siiga gasegase. Ae peitai o lea ua faailoa manino i le feiloaiga ma le vasega o tusitala, e le o i ai se faaletonu i lona tino, pau le tulaga ia faaeteete i totonu o le 6 masina. Mo le silafia e le atunuu, o lea e lua ou vae. O vaai atu foi ua saunoa nisi o le tou aufaasalalau, ua tipi lou vae. O lea e atoa nai ou vae lua, ioe, lua lima lua vae, lea foi ua outou silasila mai i lou saofai atu. Ioe, viia le Atua. A o le faatonuga lava ia, no usitai i le fomai. Faatoa ou lagona lava tiga ina ua uma le palota. O i ina na ou saofai malie ifo loa i lalo ma ou faapea ifo, ia ua tatau loa ona fai se malologa. O le tino foi ia e le o se masini. Ae ua tau lau o le faamoemoe ua maua ia tausinioga sa fai foi i le filifiliga a le atunuu. Ae ua manuia. Na fai mai fomai ou te faaeteete i o mo le isi 6 masina. Ae ou fai atu, vaai, e sili lou alu ki nofonofo i lalo i Samoa ma ou tauavea ou tiute i totonu o le ofisa. Ioe, la e malolosi le Sui Palemia e toalua e o e faatino uma galuega. Ia, ou taula atu lava i inei. O le faaeteetega, ae leai se mea tasi na faaletonu. O ou totoga uma, na ou oo loa fai lau CT scan, fai lau MRI, aumai uma lipoti a fomai i ou totoga uma, e leai se mea tasi e faaletonu. Se i vanaga ai atu lou lava lou vae, o lea ua umi na ou savali ma ou tu umi i taimi o le faiga filifiliga a le atunuu, o i ina lea na mafua ai. Ae ua uma ona faia ia togafitiga a fomai, ia ua toe foi lou malosi. Ua faailoa foi e le Afioga i le Palemia, ua uma seleni sa faaaluina e lona aiga i le taimi na faanatinati atu ai i Niu Sila, ina ua leai se seleni a le Malo, o le a le toe totogia. Ma o se faataitaiga lelei mo isi foi taitai o le atunuu e tulai mai, ia totogi e ia lona pasese e malaga ai. Ua le toe faatagaina le nusipepa le Samoa Observer ona auai faatalatalanoaga a le Afioga i le Palemia, Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. E le gata i lea ua le toe faatagaina foi ona fesiligia Minisita o le Kapeneta i ni mataupu tau i le Malo. O le feiloaiga a le Afioga i le Palemia ma le autusitala i le aso ananafi, sa faamanino ai e le Palemia le mafuaaga o lana faaiuga. E amata a tatou polokalame ina ua ou faatoa ulufale mai i nei i le tatou uluai polokalame a ua ou tauaveina le atunuu. Sa ou tapuina le newspaper o le Observer e toe auai sa'u faatalatalanoaga lava ona e i ai mafuaaga. O mafuaaga ona o le tele o tusitusiga ma tele o faamatalaga sa i ai i le taimi ae ou te le i saofai i le nofoa lenei. O ni faamatalaga ma tusitusiga e le moni ma sese. Ma o i, sa ou tapuina ai le toe tuuina mai o se latou sui i tatou faatalatalanoaga faapenei. Ona ou te manatu, e le mafai ona ou tauaveina pea le mea lea o le sootaga o le faaaloalo atu, peitai, e le o fua se tapu. O le tele o taimi lea na faatulai mai mataupu nei, e ese faamatalaga na avatu, ese faamatalaga e tusi. O nisi taimi e le i faia ni interview a ua faaupu lava ua fai. Ma le tele o le faamatalaga e tupu ai le feitana'i ma le fevesia'i o le atunuu i ni faamatalaga le sa'o ma le moni. Peitai o la'u uluai polokalame i totonu o le nofoa lea ou te saofai atu ai, na aumai ai le talosaga a le Afioga i le Faauluuluga ia Ana Fili ma nisi foi o Faauluuluga o le Matagaluega, ou te malie ia e tafa le finagalo ona o lea ua ou saofai i le nofoa o le Palemene, ae ave le avanoa. I tulaga faaaloalo, sa ou toe talia ai le Observer i le aso lea o le tatou uluai faatalatalanoaga, lea sa outou silasila ua ou tapa le tulaga lea. Peitai o le 9 lenei o vaiaso talu na tulai le faigamalo, 8 vaiaso talu na ou i fafo, na ou matauina mai ai le tulaga e ese lou faanoanoa tele ia te au nei o le Taitai o le Malo, ona ua le tasi, ua le lua, ua le tolu, ua le fa, ua tele. Ua tele ni tusitusiga ua aliaʻi mai lava le tulaga lenei ua amata na o faaletuaoia. O lou fale, e le o se public area, it's a private home. O i nei e fai uma ai mataupu tau le Malo ma mataupu talafeagai i tulaga faapea. A ua ou vaai atu, ua amata na faliu ma tapue ata. O i ina la na mafua ai loa na laga atu ia lou aiga e taumafai e puipui le mea lea na faafeosofi i le taavale ma aveese. Ia ou vaai atu foi i le tusitusiga ananafi, ua outou faapea mai, e tou te le i o atu i totonu o lou fanua. Tulaga ia ma manatu ia ua ou manatu ai i le tulaga aloaia e le tatau ona toe tupu fua pe toe tuutalaloa e toe tulai pea. Le paia ma le mamalu o le tatou au tusitala ua ou manatu ai e fai mataupu nei i luma o lumamea nei tatou te talanoa ai, aua e aoga foi mo outou i le lumanai. E i ai alafua ma taiala ua maea ona faataoto e le Palemia i taimi o ana feiloaiga ma le au tusitala i vaiaso taitasi. Ma e ao i le au tusitala ona latou mulimulitaia ia iloa le vatapuia. O le naunautaiga ia faasalalauina faamatalaga moni, ae le o faamatalaga sese ma faaleagaina ai le Malo. Na talia e le sui o le Samoa Observer sa auai i le feiloaiga le talosaga a le Taitai o le Malo, ma tuua ai le nofoaga sa faatino ai le feiloaiga, e pei ona faataunuuina i le Ofisa o le Afioga i le Palemia, Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. E talu mai lava le faamai o le Koviti sa aafia ai femalagaaiga a le lalolagi, na matua aafia ai Samoa i tulaga o le talosagaina o visa mo Niu Sila. O se tasi lenei o mataupu sa talanoaina e le Sui Palemia o le Malo o Niu Sila, o ia foi o le Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Niu Sila, ia Vaovasa Manaia Winstedt Peters, ma le Afioga i le Palemia, Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. Ua matua faigata ma na ou tautino lava ia Vaovasa. Vaovasa, o oe o le matai Samoa e te malamalama lelei i le mea lea ou te fai atu ai. A tupu le faalavelave i inei, e omai matai o le aiga mai Samoa e fai. O isi maliu ua tatanu maliu, ae le i maua se visa. E oo mai i le aso, ua matua faigata lava. Ia ma la sa tilotilo i le tulaga e ai foi sa i ai ni faatalatalanoaga muamua ia, ma nisi o taitai muamua o le atunuu. E popole lava i le tulaga lea o le leai o ni tagata i le atunuu e faataga ai le ituaiga mea lea o visas. O le taimi nei i Niu Sila, e le lalo ifo i le 3,000 overstayer la e i ai. O le mataupu tuga lena la e i ai i Niu Sila, o le toatele o tatou tagata nonofo faasolitulafono. O lea la ua apalai atu nei tatou nei e faamaoni e o i faalavelave ma mea, a o lo o tutu mai le lave lena i luga, e le mafai ona soona faataga tatou leaga o lea e toatele le tatou population. E lona tolu tatou i atunuu o la e i ai le Tulafono overstay i Niu Sila. Ia, ou taunuu atu foi la ia, a la ua saini le petition a Anaeafa. Na ou tulai e lagolago i le tulaga lautele, leaga e aoga ia tatou le mataupu. Na na maua ai lana, pe latalata i le 50,000 ana saini na maua. Na ou fautuaina foi le atunuu e lagolago, ona o le tulaga lea e tatau ona lagolago e faafaigofie ai mo tatou. Ae na ou faamalamalama ia Vaovasa, e i ai le isi laasaga e sili atu, o le va o le Malo o Samoa ma le va o le Malo o Niu Sila, e talanoa ai i le level faataitai o le Malo. O i ina la na oo i ai le ma talanoaga ma le Palemia a Niu Sila. E le mama i le Malo lenei mataupu, ma e ao ona silasila Samoa ia mautinoa e le faaauauina pea le nonofo faasolitulafono o tatou tagata i totonu o Niu Sila. E i ai lipoti o talanoaga sa faia, ma o le a ave aloaia le talosaga a Samoa i vaega uma e manaomia mo le visa ua tatou talosagaina. O tala mai atunuu mamao. Ua amata nei ona silasila le atunuu o Aferika i taiala mo le fausia o fale o lo o nonofo ai o latou tagata, ina ia tetee atu i aafiaga o le tau. O Aferika o se tasi o atunuu o le lalolagi e aafia gofie lona siosiomaga i suiga o le tau, ma ua toatele soifua ua maumau ai, ona o le lē saogalemu o latou maota ma laoa. O le mataupu lea ua ave i ai le faamuamua a le Malo o Aferika i le taimi nei, ia mautinoa e le toatele ona tagata e aafia pe a oo mai ni faalavelave faalenatura. O se tasi o itu lea foi ua uunaia e le Malo o Aferika o lona tamaoaiga, ona o le toatele o le faitau aofa'i o ona tagata e vaivai o latou tamaoaiga. ma e ao ona siitia le tamaoaiga o ia tagata o le atunuu e fesoasoani ai i le taimi e ono tutupu mai ai ni faalavelave faafuasei. Ua siitia foi ana tulafono e malupuipuia ai ona tagata, ia mautinoa e usitai uma tagata i le faatonuga a le Malo po o le talosaga a le Malo ina ia puipuia mai i aafiaga o suiga o le tau. O tala mai le Pasefika, tala mai totonu o Vanuatu. Ua toatele tinā Vanuatu ua faamanuiaina i pisinisi laiti talu ona faatino taumafaiga a lea Malo e fesoasoani ai mo tinā e le o maua ni a latou galuega e tausi ai o latou aiga ma latou fanau. O lea taumafaiga a le Malo ua 2 tausaga talu ona faatino, ae o lea ua ata mai se vaaiga lelei. Ua silia ma le 100 tinā ua mafai ona faatuina a latou pisinisi, e le gata o le taleni suisui e lei ae o le lalagaina o mea taulima eseese. E silia ma le 50 nisi o tinā lea ua amata faatino foi a latou aoaoga suisui e lei ma mea taulima mo le 3 masina. O ia tinā uma e resitala o latou suafa pe a maea a latou aoaoga, ma e faatino lava asiasiga a le Malo po o i ai ni suiga i totonu o ia aiga talu ona faatino a latou pisinisi. Ua tatou tala fou mai Vaifanua lenā mo lenei itulā, a ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ma lo tatou atunuu. O le taimi lua tene vaega le taeao lea ua 14 minute leo te ine le itula e 7. Ia, o lena ua faafofoga le tatou atunuu i le uluai faasalauina atu lena o tatou talafou o lenei taeao. Ia, lea sa tapenaina fofogaina atu foi le susuga ia Martha Taumata Faavae mai le tatou talafou team. Ia, se isi ona faaopoopoga i le afiafi ananei, ia, ae e te maua lona toe faasalauina, ia, pe a tali itula e 8 i le taeao nei. Tatou i luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao, ia, i faalologo foi a le Pulega ma le aufaigaluega a le Kamupani Supamaketi a Amau i Saleufi. Talofa atu i le susuga ia Fauatea Seiuli, ia Kina Puniala. Morning brother, manuia tele lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i le susuga ia Sua Toeolesulusulu mo Sua. Morning mafuta mai Melbourne. Ia, lea foi ua i luga o le alatele agai atu i galuega ma faalogologo atu i le tautua. Manuia lau aso lau susuga Sua. Faatalofa atu le susuga ia Fofiva Tuigamala. Talofa taeao manuia. Ia, lea faalogologo le polokalame. Alofa atu si ou aiga i lou tinā i nai Vaitele. Ia, alofaaga nai avatu i nei Seattle. Alofa atu foi mo oe, faafetai Fofiva. Ia, manuia tele foi lenei aso i nai ia te outou le aso Gafua. Ia, manuia le agai atu mo taligasua o le aoauli. Le susuga ia Maria Taiao, talofa e lau Afioga o le Palemia, ia, susuga Laauli le Malietoa Polata Ivao Smith, manuia tele, ia, lenei aso soifua mo le tatou atunuu. Ae talofa atu Maria, manuia tele lenei taeao, ia, aemaise foi le susuga ia Viliamu Toleafoa, good morning, ia, le mafuta atu i Melepone, Niu Sila, ia, malo le soifua manuia. Aemaise foi faatalofa atu i le susuga le faafeagaiga ia Irenio ma le faletua ia Lapua, ae talofa atu foi le aliina ia Feata, ia, aemaise foi o le uso ia Sofia. Morning, malo le soifua manuia, malo le uso lenei taeao. Ia, agalelei le Alii i tiute ma faiva pei ona i ai lenei aso. O le aso lua lenei, ia, o la e faaauau lava suega a nai fanau. Me pei ona i ai ia tulaga i le faagasologa o suega foi ia o le final exams, tele o aoga, ia, le faagasolo ma le fuafuaga e tatau ona uma le vaiaso lenei, ia, ua maea uma suega. Suega ia le tatou final exams, aua o le vaiaso fou, ia, aso 24, Aso 24 le faataoto mai ai le amata ai suega foi ia le SSLC, ia po o le tausaga 12, ia i tulaga e pei ona i ai suega nai fanau, ia i lenei foi tausaga. Ae faatalofa atu ia te oe na ua alauso mai foi, ia ma mafuta faafofoga mai i luga o tatou faasalalauga, ia i luga le alatele, faifaimalie lou taeao. Tulaga pei ona i ai le alauso mai, ia faifaimalie lava lou auala. Talofa atu ai foi le Matagaluega o Leoleo, Alii ma Tamaitai Malu o le Malo, ia o lea foi ua agai atu mo latou tiute pei o le masani ae i lea taeao ma lea taeao so o se vaega o lo tatou atunuu, ia ina ia faasoasoa ma ia filemu le agai mai, ia o nai o tatou tagata i galuega ma tiute. Tatou see mai se tatou faafiafiaga lenei taeao, toe tala atu lea o le tatou laina telefoni, tatou faasoa, ia pe a maea tatou faafiafiaga ma nisi o tatou faasalalauga faapisinisi. Faafiafia atu lava pese nei a le Five Stars. Ua o le pō atoa E maua sa'u moe i lou manatu atu iā oe Ua e tu'u a'u Ae ua sili atu se tasi i lou manatu Afai o lea, ua lava lea, Afai ua e musu sau se i fai mai se upu Ne te ua pei o le tasi upu Moa moa lulu, niu niu pulu Asili ona faapuupuu Nei e togi le moa ae upu lona afa Ne pei o le tasi mua gagana E pasia o le gata ae pupula nai ona mata E pasia o le gata ae pupula nai ona mata. Ou te manatuaina Sau upu o le a pai atu a e faamisamisa Ai se ale pogai Ua mafua ai lou fulitua mai Afai o lea, afai o lea, ua lava lea, ua lava lea. Afai ua e musu sa se fai mai se upu Ne te ua pei o le tasi upu Moa moa lulu, niu niu pulu Asili ona faapuupuu Nei e togi le moa ae upu lona afa E pei o le tasi mua gagana E pasia o le gata ae pupula nai ona mata E pasia o le gata ae pupula nai ona mata. Talofa, o lou igoa Andrea Venasio Leafi. E matautia le faamai o le fiva ponaivi. E E mafai foi ona tatou galulue faatasi e taofi le pipisi o le fiva ponaivi. O te fesoasoani e puipui lenei faamai e ala i le faamama o lapisi ma mea faitino toa ai le vai. Ia mautinoa e ufiufi malu tane vai ma mea faitino e faapale ai vai taumafa. O te faaaogaina kulimi ma spray faapitoa e uu ai lou tino e puipui le u e namu. O le a vave na faailoa i ou matua pe afai ua aliae auga o le fiva o ponaivi. Afai tatou te galulue faatasi, e mafai ona tatou taofia le pipisi o le fiva o ponaivi. Le faaili reggae lauiloa o le UB40 ma le alii pese tautaua o Ali Campbell. Lea ua sauni malaga mai i Samoa mo le latou faafiafiaga i le aso 31 Ianuari 2026. Faia lea i le Apia Park, auina mai e le kamupani o le Agency 43. Se koneseti musika e le na o Mum, Dad, ae aofia ai foi mafua o le mafutaga a Mum ma Dad. Ha? Se o ka maiki? Oi? Maka nei lau kalena, ma fuafua mamao ma le UB40 ma Ali Campbell i le Apia Park, Ianuari 31, 2026. Talofa lava. Yes! Ua siitia le tau o fesuiaiga o tupe faamomoli a le Western Union, o lona uiga ua faateleina tupe tala. O le a faaitiitia tupe e faaaoga e lafo mai ai, ae tele o le a talaina. Afea nei le ofisa le Number One Currency Western Union pe valaau mai i le 25623 mo nisi faamatalaga i suiga maoae o tau o fesuiaiga o tupe a le Western Union. Ia, o nisi na o tatou faasalaga faapisinisi faalauiloa lenei vaega o le taeao e pei ona faafofoga mai ai so tatou atunuu ina ua see ma le 8 atu lea ua 26 minute lea o tene le itula e 7. Ia, o lea lava o loo titi tātā mai pea le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, tulaga e pei ona i ai ia le tatou puipuiga lautele o i tatou lava ia. Ia, aemaise foi ua tatou i ai i le vaitau foi lea o le fesuisuiai o le tau, timu la, timu la, ia, e i ai nisi taimi la e susulu le la, ia, ae malosi mai le faatautau. Ia, o nisi foi na o vaaiga pei ona i ai le motu tele i Salafai i le aso ananafi, ia, e pei ona maua nei e tatou paaga faafofoga. Ia, o le tulaga na, ia, o le tausisia lelei o lou soifua ma le tatou ola maloloina. Ia, o le isi foi vaega faatalofa atu le Pulega ma le aufaigaluega a le Faletupe le Western Union. Ia, malo lava le usu lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ai foi le Tamaitai Pule ia Tuluiga le vaega le Besties, ia, i nai Savalalo, ia, aemaise foi le latou lala i Fugalei. Ia, lea foi lo i ai le tatou lala le Western Union. Ia, malo le usu, malo le soifua manuia i lenei taeao. Ia, faatalofa atu i le faatalofa atu i le susuga ia Maria Taiao. Ia, malo le soifua manuia. Faatalofa atu i le susuga ia Beniata Taisaua. Morning, ia, manuia tele lenei taeao. Faatalofa foi i le susuga ia Saini Lima, taeao manuia. Ia, lea lo mafuta atu i Hastings i New Zealand. Manuia le feagai ma galuega lenei aso si tatou atunuu pele. Faafetai tele. Saini Lima, ia, manuia tele foi tiute ma faiva e pei ona i ai, ia, lenei vaega o le taeao. O le faamanatu o le tatou polokalame, Talofa Lava Samoa, tali lau malu o le taeao. Ia, ma vaai nei te ua galo na inu au fualaau, ia, tulaga masani e pei ona i ai. Ia, lenei foi taeao, aua e i ai nisi o fualaau, ia, e tausami muamua faatoa inu ai, e i ai foi nisi o fualaau e muamua inu le fualaau, ia, ona sosoo atu loa lea ma sina taumafataga foi lea mama e le tele tele. Ia, faatalofa atu. Faatalofa atu le tatou polokalame si vaega sia le kamupani supamaketi Farmajo i nai Ululo ma Siusega. Faatalofa atu le latou lalai Vaitele, le uso ia Nela ma le latou faigaluega. Malo le usu. Ia, aemaise foi o latou lala i Saleimoa. Ia, good morning. Malo lava le soifua manuia lenei taeao. Talofagiina i tatou paaga i Tokelau e pei ona maua tatou faasalalauga i lenei taeao. Good morning. Ia, malo le soifua laulelei ia te outou lenei taeao. Malo le alausu, manuia foi suega a nai fanau. Ia, ia te outou aemaise foi, ia, o matou. O le tele na o suega lea o lo o faagasolo nei le vaiaso lenei, vaiaso mulimuli le faagasolo i suega o final exams a nai fanau. Ia, tulaga na e pei ona ona i ai. Ia, oo loa lea o le vaiaso fou, tele o aoga lea ua aumai i luga i latou Facebook page, ia, a latou faasilasilaga. Tele o vasega ia e le sue lona uiga mai le tausaga 11 e tau i lalo le, le year 9. Ia, aemaise aoga maualuluga. Ia, o lea e malōlō uma tamaiti i le fale i le vaiaso fou. Vagana lava ia tamaiti e sue a latou mataupu. Ia, o lea foi ua already taoto le kalena, ia, mai le tatou Matagaluega o Aoga ma Aganuu, ia, faatulagaina ai le mataupu o lea aso ma lea aso ma lea aso. Lona uiga, ia, e ao foi ona silafia e nai matua, ia, o le aso lea o le sue ai lau tama, a, o le aso lea o le a mataupu, le a mataupu, le a mataupu. Ia, tulaga e pei ona i ai. Ia, o le taualuga lea o faiva faaleaoaoga o lenei tausaga atoa, ia, seia oo mai lava i lenei taimi, ia, o lea ua i ai nai fanau i a latou suega, faatalofa atu ai foi i le pitolaau a nai matua alausu i lea taeao ma lea taeao, ia, tulaga uma lava e pei ona outou silafia, ia, malo lo outou titi faitama, aemaise foi ia, tulaga pei ona i ai le pitolaau a nai alii ma tamaitai faiaoga, ia, i le aoaoina o nai alo ma fanau, ia, o lenei tausaga. Ia faamalo foi nai tatou fanau, ia, malo lava ia te outou le fanau le aoaoga, malo le sue, a, ua i ai nisi o lea e faamaea nei a latou suega i mataupu ia final exams, e i ai foi nisi faatoa maea le Aso Tofi, ia po o le Aso Faraile, ia, aga uma suega, ia, matuai fuli loa makamaka le TV, a, ia ma maua lelei le taimi. Aua o le isi tamaitiiti e uma loa suega, teu faaleleia le atoa aoga, faatoa feiloai foi ma le atoa aoga, ia, ia Ianuari i le tausaga fou, ia, pe a tatou aulia le agalelei o le Atua. Le se tatou faasalaga faalauiloa lea sa tuuina atu le koneseti tele lea le faili lauiloa ia a le UB40 lea i ai le taoto le fuafuaga o le aso mulimuli o le masina Ianuari o le tausaga 2026. Ia tatou aulia. Afai la ngai ke fia alu ke fia makamaka le UB40, ia matuai tuu atoa ia lou mafai lau suega mulimuli lenei aso ma lenei tausaga. Ia, tatou seia ma se tatou faafiafiaga, vai foi o le tatou musika, a tatou polokalame faasoa i lenei taeao. E i le tatou malo faaaloalogia i luga o le tatou polokalame Talavalava Samoa i lenei taeao. Ia, faatoa e silafia lava pe a susu mai le tatou malo faaaloalogia lea o le tatou ofisa i lenei taeao. Ia, aua lava le tatou polokalame Talofa Lava Samoa. Fiafia. Taimi le ua tini vaega le taeao lea ua toe 27 minute le toe na talea o le itula e 8 ia o nisi o tatou faafiafiaga na o lenei taeao. Ae se i faatea atu sina vaega lea o le tatou ripoti lata mai i le tala o le tau. Ia, e pei ona toe fesiligia mai le toatele, ia, aemaise ua le tuuina atu le tatou tala o le tau, ia, a o la e lava e faatoa amata ona tapena ia sauniga masani o le taeao. Ae o le tatou tala la lenei o le tau, ia, o uiga loloa o le tau numera 11 mo laufanua ma ogasami o le atunuu. Faamalosia lamataiga mo timuga mamafa, faamalosia lamataiga o lologa, faamalosia fautuaga o savili malolosi, faamalosia fautuaga mo ogasami. Mo uiga loloa o le tau o lo o faaauau pea, ma e afua mai le fetaiaiga o savili ma timuga o le Pasefika i Saute o lo o taoto i luga o Samoa. Faamoemoe e aumaia timuga i nisi o taimi, ma e mamafa ma malolosi le faatautau o savili faapea uila ma faatetili. O nei tulaga o lo o faamalosia ai pea fautuaga o savili malolosi, o le lamataiga mo timuga mamafa, faapea lamataiga mo lologo i vaitafe uma, faapea nofoaga maualalo e aafia gofie. O peau mamafa o le ea o lo o taoto mamao i Saute i Sasae o Samoa, o lo o faaauau ai pea ona aumaia galu mauma maualuga e sili atu i le 2 ma le afa mita ma aafia ai ogasami o le atunuu. O nei tulaga o le aafia ai pea ogasami o Samoa i lenei vaiaso atoa, ma e i ai le avanoa e sili atu ai ma le 3 mita le maualuga. O lea e faamalosia ai pea fautuaga mo ogasami ma gataifale ma ogasami uma o le atunuu. Aafiaga e ona liae mai ai, e mamafa timuga, puaoa ma sesee auala i nofoaga maualuga, ma e lalovaia nofoaga i tafa tafaala, e i ai lologa i vaitafe ma nofoaga maualalo e aafia gofie, e ono i ai eleele solo, e malolosi ma faatautau savili i taimi e timu ai, e mato a sousou ma te tafeau o le sami. Ia, o le taotoga na tulaga pei ona i ai le tatou tala o le tau, ia, mo lo tatou atunuu i lenei foi la vaega o le taeao. Talo vani Tokelau, alo lava le soifua manuia. Ia, o se vaaiga lata mai lenei o le tala o le tau mo outou, ia, i lenei foi taeao e pei ona faamauina i le tali itula e 6 i le vaveao nei ma le tatou ofisa o le vaitau. Se vaega vaivai o peau mamao o le ea, faatasi ai ma ao ma timu o lo o ufitia i le atu Toelau. Faiga le tau mo Toelau faamuta mai le vaeluaga o le po a taeao. E timuga ma e mamafa i nisi o taimi faapea nai uila ma faatetili. O le a faasolo ina faaitiitia timu mai i se taimi o le afiafi i le aso. Feoloolo le malolosi o savili mai matou, o le sami siisii faasolo ina sousou. Vaega i ona tua atu, o le aiai nai timuga, faapea foi nai uila ma faatetili. Talofa and good morning once again, Tokelau. Here's your morning forecast for you, and this is recorded at 6 o'clock on this Tuesday early morning. Situation, a weak trough of low pressure with associated clouds and showers affect Tokelau. And focus many tomorrow for Tokelau, occasional showers, heavy at times, and few thunderstorms. Showers gradually easing later today. Moderate northerly winds, moderate rough seas, and for further over Tokelau, some showers and isolated thunderstorms. Ia, o le maninoga lena o le taotoga o le tala o le tau mo le tatou atunuu, ia, aemaise o le faafofoga mai a Tokelau i lenei vaega o le taeao, ia, e fai faatatau agai i ai au fuafuaga, ia, tulaga pei ona i ai le lua tatou lanu mumu, ia, mo le silafia masani. O lanu mumu le i ai o le faamalosia lea o lamataiga mo timuga mamafa. Ia, ma le faamalosia o lapataiga o lologa. Tatou lanu moli, faamalosia fautuaga o savili malolosi, ia, ma le faamalosia o fautuaga mo ogasami, ia, o lo tatou atunuu. Ia, tatou see se tatou faafiafiaga o lenei taeao, ia, ona faaauau ai lea o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa. Ia, lea ua tapena mai lea ua pese nei ia Aniceto Fanamoe, ia, tatou tautau le alofa o le Atua, lea ua tatou penei ai lenei taeao. New medications are game changers. Mama, why? Ia, o le tatou faafiafiaga na lenei vaega o le taeao mai le Auvavese Anaseto Falemoe, ia, ma le alofa o le Atua e le mafai ona tatou talatalaina. Ia, o le tatou autū o le tatou faigalotu lenei taeao, alofa i le Alii tatou te manuia ai, ia, pe afai o lea faatoa e maua mai a tatou faasalalauga lenei taeao. Faatalofa atu le uso ia Mareta, ia, ma le si o latou aiga lea ua tapena foi aemaise nai fanau aoga. Good morning, malo le soifua manuia. Anuia le agai mai lenei taeao. Faatalofa atu ai foi le susuga ia Mafutaga Siu, ia, talofa lava, faalogologo atu i Aukilani, Niu Sila, talofa atu si ou tinā Kisimia, ia, faatalofa atu i le susuga i le aoao, ia, ia Uso Falefa ma le faletua ia Naila, talofa atu Pati, talofa atu foi ia Kisa, ia, manuia tele lenei taeao i galuega ma tiute a outou. Talofa atu i le tina ia Moomooga i nai Papakura i Niu Sila, ia, aemaise foi o le nofo a alo ma le aiga manuia tele nei aso. Tugane a Ioelu, ia, ma le faletua ia Kaili, talofa atu i nai Whangarei, ia, manuia tele lenei taeao ia te outou, ia, tulaga pei ona i lenei aso. Ae, e i ai le tatou, ia, leo ia agai mai le tatou tootoo, talofa. Ia, e sao lelei lava le saunoaga Pepe. E alofa le Atua ia tatou. Ah. Ia, maia le autu foi o lenei taeao e taiala ai le au ma galuega o lenei aso. Ia manatua le Atua ae le faapea o le tupu o puapuaga faatoa manatua. Ah. Ia o le liga faasoaoga e gaua. Ia pe na maua sau penisione o le toeaina ananafi. Oi, ua penisione? Ia, e le o penisione le toeaina na ua. O ke le, o ke le iloa ua oo le kulaga lea tausaga o le soifua faasoa. Faafetai pe ala atu ma se panikeke i toeaina na penisione. Ia manuia lau tiute e alofa foi paaga uma lava o le tatou leitio, ia faapea foi le uso ia Mai. Ia ma si uso na i fale tiu a o Maumalo a. Ah, ia, Maumalo. Ia, Maumalo, ia alofa atu i ai, ia o alofaaga na, manuia lau tiute Pepe, ia o alofaaga Tausili ia lenei. Faafetai tele lau susuga Tausili Liaina, manuia tele foi, ia tiute ma faiva o lenei aso. Ia alofa atu ia Faaso, ia ma le ofisa. Faafetai tele alofa atu foi, manuia lenei taeao. Ia faapena Ia, foi. soifua. 21420 le tatou laina telefoni, toe matala, ia, mo le tatou faasoa masani, le tatou polokalame, Talofa lava Samoa. Ia, faatalofa atu ai foi i se vaega sia sa galulue i le po anapo. Ia, o lea ua agai atu foi i maota ma laoa o sina malologa. Ia, o le agaga lena, ia lava le taimi e malolo ai, saili malosi, ia, toe amatalia tiute ma faiva i le afiafi a nanei, ae faamalo lava lo outou soifua galulue ma le soifua tautua. Ia, o lea na tofafa lelei nai o tatou tagata ma matou malolo, ia, o lea sa faatino lava la outou pito laau, ia, e tusa o galuega e pei ona i ai lenei taeao. E le tatou faasilasilaga nei, o le faasilasilaga, taoto ia faamaene o tai loloto paia sausagota Samoa, mai lava i le tai samasama o le Tui Manua seia paia galega a tauilo ai manumua o Malo. Ae e leai se tautai poto e toese pe toe suia, auā ua taoto ae o se alaoo, tulou, tulouna lava. Ae i le awa tele ma le faaaloalo ou te faasilasila atu ai Suli ma Feoi, o le suafa le ava i Vaimanuia i Puapua e faapea, o le a faia se tatou feiloaiga i le tatou maota i Vaimanuia i Puapua i le aso 9 o Ianuari 2026, i le itula e 11 i le taeao mo nisi o mataupu, ia, aua lava le agai i luma o si o tatou aiga. Talitonu le taofi o le a tatou feiloai i le aso e pei ona ua atofaina i le alofa ma le agalelei faasoa o le Atua i se soifua ma so tatou ola. Faia ma le faaaloalo tele nei faasilasilaga taua o lo o sainia e le ava ofisa o le Sao o le Aiga. Ia lena talanoaga na le aso, aso 9 Ianuari 2026, ia suli uma ma feoi, ia o le suafa le ava i Vaimanuia i Puapua le motu tele i Salafai le taoto i le faamoemoe. Pei o nisi nei o vaega o lea ua tapena i ai le tele o tatou aiga Samoa. Ia, o le tatou alo atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou, pei o taimi ia e maua ai le maopoopoga, ia, o taimi foi ia e maua ai mea foi nai o faaleleiga, a, ia, o tulaga e pei ona i ai, o a ni mea sa mavaevae e pei o le lagona o le Kerisimasi, ia, lea e aputiputi ma toe faamaopoopo mai ai, ia, nai o tatou aiga. O le tele o faalavelave, ia, ma mea fai. Ia pei o lea e tuu lava e taoto e faatino ia i le vaitau o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae faatalofa atu pe afai o na ua e mafuta mai luga tele lenei taeao, malo le soifua manuia, ia malo le usu. Ia tatou see mai. Ia, talofa le tootoo i luga laina. Malo lava le soifua manuia Kavili Pepe. Malo le soifua manuia lualua. Malo a, faafetai ai le Atua solo. Ioe. Taitai mai foi lou soifua, ia, aemaise foi nai paaga ma se matou ola i lenei aso. A. E, o a mai, o a mai le taeao? O lo o manuia faafetai. Faamalumalu le aso. A. E le i vaaia le maka le la. Ia le manaia o le paolo leai se savili. Ioe. Ke loa a atu i savili e ke vaai atu malulu mai niu le iloa pe na se tolu kikeli a. I. Nai savili e faaaoga mai lenei taimi a. Ia. Ae o le la la ou te iloa pe a le a le vaaia i le vaa i le 10, e iloa po o 11 a. I. A lea na ma fesootai nei ma Apelamo a. Mo o le au tau faaitiitia foi na le la mo le vevela a. I, i. Fa ku faafetai a Tati sole. Ua mosi nei paolo a. I, ae ke le i maua se tala mai ia Mose. Leai fai mai o Mose. I. O la foi e alu i o i le ai kupiko e ka le papa ai kupiko. A. Oi, oi. Ua ka Isaraelu ala la e alu i ai kupiko Mose. Oh, la alu e mai le nuu. Ia, a longa la, a longa la la e nofonofo E le i lalo o le mea foi. E le o ka okooko a longa. Leai la e saofai i lalo o le mea foi galo o le vineka. A. Oi. Ia ma faakalikali Mose. I. Ae le o lalo o le maki. Leai o le vineka Oi. mai le alii le Apelamo. Oi. Oh. E u sese le vaai a se koi galo pe sa oe o le maki. Ia ngā, la o ka keʻi aku foi le vineka. Ia, ua mo le vineka ngai ngai lunga o le mauga foi le leo. Le mauga lea o Mauga o Vaea. Olive. Ah, Oi. Mauga o Olive. Ah. E mai la la e nofonofo ai ngā alonga mau tilotilo ai po o pega ke vaai ae le kaka foi lele i ngoi a Saleaula i ngā le maketi. Ah. Ah, ah. O ke loa Saleaula ia. Ke iloa pea me iloa ia alonga Saleaula. Ia e le iloa pe kausoga. faapea la tupulaga faafetai. I, ae fai tutusa lelei la foliga. Ia a foi la lea, sao lelei la oe. Ia, afai la o faafofoga mai Saleaula, o la e autilotilo mai Aloga ia oe. A. E ope. A o le taimi nei, ia ua pisapisa o aka mai ki uka, le iloa po ua uma suega pe leai. O le vaiaso mulimuli nei suega foi ia final exams a aoga. E i ai lava la nai nisi, ia, e i ai lava la nai nisi fanau lualua na ua maea. Ia, aemaise o le au tinifu foi ngai laiti, a. Ia, tama tonu lava lea ou te fai atu ai ua tau le mafai ona vili atu le taeao, o le pisa o ka mai le auala sole. Talofa e. Ia, koe ngā pisa ua ngalo la e pisa te se mea ai po le pisa ai ngā mo mai mea. A. Ia ua foi, ia ua foi o oe le, le tuli oe fili e te alu e ave tamaiti le aoga. A ia ave ka ka le fale aoga le le se fulu ala ao. O ia o ala ko. A o ngā ko whawhisanga i konga ma le fale aoga. Oi, ia ngai fai mai foi le isi kakalagoaga o, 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 o e ke alu e moli ka maiki. Leai, o ke alu e fai le kala i mea o fai fai suega. Oi, ah. Ke alu e moli ka ka ke la ko i whakalagoa e kai kai ke nge fai aoga. Ioe. Ia po ua uma foi le māngai ua le la ku ua a. Expire foi ka ua le koke foi. A ka lava ko si koiga nganga uma atu nei. Ah. Ia o Tausili. Tausili. Ia. Ka lava ko ia ia ngongo mangongo. Ah. Ia. Nga o ngongo le i nei tanu papua lea na valaau mai. Oi. Ngongo le angalanga. Ah. A ngongo le lei la la i oi paia. Ah. Oh. Ka lava ko si koiga mau malo ia. Ka malo ala mapa, la mapa ngingi o mai. Ah. Ia, ka lava foi paanga whaafongafonga. Ala o ka malele i lango vui. I, i. Vui kingi. Ah, Ia. masenga wala Fioga vui. Ia, me se foi ngai paanga whaafongafonga e le wala aua. Ia ke leanga fe mai so, whaalongofonga le la le kalangoa mai ia Philipet. Ah. Ia, pe kalangoa ia Maui poa. Ia, e malo a whawhikai. O le mea kaua, ka ko auria si kirisimasi fiafia ma si tausaga fou manuia. Ioe, ioe. Ia o le faafetai sili, ia o le ua taunuu mai le tatou Palemia. Ioe, ia lelei. Tiute ma fai le tatou Malo. Ia. Ia o a lava la mea fai mai fai mai toeaiina i aso ia o mea o pola e motu mai tua. Ai, sole. Pe na le vae a le mea nonoa faatasi ai ma le pou. A! Ia o le sikeliga a tatou i aso ia. Le pola la le. Ia, ala ku loa nonoa faatasi ma le pou le pola. A! E aua ne i toe pau i lalo pe lelei a le savili. Pau i lalo. A ua tele le pola lea e sau i tua. A, ia o le tali la lena. Nonoa faatasi loa ma le pou ae tuli i fafo ma le opiseva. A, ia. Ae faamanuia le Atua i le tiute. Tai. Alofa atu foi ia Maui ma Sikamo Vaai, ia ma se foi Sikamo Pai. A. Ia. Ia, ma sa le aura ke o anga le ia le maketi. E le ipo ke le maketi, pa se fale i vai ko ia sa le aura. Ore. Anga fai mai ka ko inga anga lua pension so la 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 ki ki sa le aura. E sa oi pe kelo. E laitiiti, e laitiiti lava. Laitiiti lava ia. Ia. Anga le foi le alii si o kou aiga o kapukapuaʻi mai loa le foiva lenei aso. Tai. Kia le alii lou soifua. O a foi fuafuaga o le aso, o fea la agai ai, ia. Faifaimalie le auala, a. Te oki lava le saosaoa, ae saogalemu le faaukauka. Ia oe foi se isi la sau e piki oe le uli ke lua fai kausamiga le, ai, ia. Ea, ea, se i koe, se i koe sau. Nei le la whakofa. E ese lou kau ai maa. Faafetai tele lualua mo lou sao. Ia, e lelei taeao, malo foi le sua faatamalii i le tatou polokalame. Ia, alofa atu mo oe ma le tina ia Fili. Manuia tele lenei aso lulua. Ia, manuia foi le tiute ma fuafuaga lenei aso. Tai lava, ia, soifua ia, soifua ia. 2140 le tatou laina telefoni, ia, ma tala atu mo le tatou faasoa lenei taeao. O le agaga na, nai nisi na o tatou lipoti mai le motu tele i Salafai, ia, i nai asaga, ia, le taufai a Lolua, ia, aemaise o le tausi afili, ia, nai tatou paaga. Faatalofa atu foi ia Savelio, lea o lo o mafuta mai i ina i Sataua, ia, ma se latou aiga manuia tele, ia, lenei vaega o le taeao. Ia, tulaga pei ona i ai. Faatalofa atu i le tina matua ia Lita. Ia, lea o lo o eva mai i ina i Niu Sila. Good morning, Lita. Talofa lava, fiafia e faalogologo atu i lenei taeao. Manuia lou aso, alofa tele atu lava. Faatalofa atu le susuga ia Piolki. Ia, lea o lo o mafuta mai lenei taeao ma se latou aiga na i San Francisco. Ia, manuia tele lenei aso a Piol. Manuia lenei taeao. Ia, faatalofa atu ai foi le susuga ia Seuula Metitisi. Ia, aemaise foi o le faletua ia Sei Oriana, ia, ma le aiga atoa lava i ina i California. Ia, manuia tele tiute ma faiva e pei ona i ai lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu nei tatou paaga i Amerika Samoa, le tama ia Salemoa, le uso ia Solema, ia, aemaise foi le tofa ia Luaipou, ia, o le tofa ia Fetalaiga, o le susuga ia Talamua. Ia, faatalofa atu foi, ia, i le usona ia Tab ma se latou aiga. Ia, faatalofa atu le uso ia Masina, lea o lo o mafuta mai. Manuia tele lenei taeao, tina matua ia Muti, ia, ma le aiga, aemaise foi le tina ia Tile ina i Satala, Toga le Atasi na i Nuuli, ia, aemaise foi le susuga ia Fatu ma le tautoga ia Tuu. Ia, manuia tele lenei taeao loaloa o nai a tatou paaga i Tutuila ma Manua. Ia, alofa atu, manuia tele lenei taeao le aso Gafua ia te outou. E le manatu tatou see mai nei tatou faafiafiaga o le taeao, ia, ona ta lea o le 8 e le o tamau se taimi, ia, tatou see atu lea le toe faasalalauina o tatou tala fou o lenei taeao. Faafiafia lau pepese nei o le Five Stars, Love and Passion. Sometimes things will just happen, and they happen for no reason. You feel the world is against you, and your whole life color is blue. But don't worry, 'cause I'm true. These feelings I feel for you are feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction. You got love and passion will never die. Oh no, the feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction, yeah. You got love and passion that will never die. Well, sometimes a problem arises and it hits you when you don't need it. Then you find the answer eludes you, which leaves you nothing that you can do. But don't worry, 'cause I'm true. These feelings I feel for you are feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction. Ooh, you got love and passion that will never die. Oh no, the feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction, yeah. You got love and passion that will never die. Jam on. Oh no, you got love and passion. And don't forget the satisfaction. You got love and passion that will never die. Will never die. Love and passion. And don't forget the satisfaction, yeah. You got love and passion that will never die. You got love and passion will never die. Ooh, baby, got love and passion that will never die. Ooh, oh, oh, you got love and passion that will never die. Oh, yeah. Ooh, you got love and passion. There's so much. Faafiafiaga na mai le ofepese a le Grey Sisters down the Vaisigano ina ua see mai le tatou taimi lea ua tatonu nei ma le itula e 8. Ia, o se mai lau faafofoga le toe tuuina atu o tatou tala fou o lenei taeao, tapenaina ma fofogaina e le susuga ia Martha Taumata Faavae. E fiafia lava e toe faatalofa atu i le faafofoga a lo tatou atunuu i lenei foi itula, ae alo mai o se faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Vaifanua ua tapenaina e le vaega o tala fou. O le tele o tusitusiga ma faasalalauga sese e faatatau i le siiga gasegase a le Afioga i le Palemia, Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Schmidt, a o i ai i Niu Sila i lana siiga gasegase. Ae peitai o lea ua faailoa manino i le feiloaiga ma le vasega o tusitala, e le o i ai se faaletonu i lona tino, pau le tulaga ia faaeteete i totonu o le 6 masina. Mo le silafia e le atunuu, o lea e lua ou vae. O vaai atu foi ua saunoa nisi o lo outou au faasalalau, ua tipi lou vae. O lea e atoa nai ou vae e lua, ioe, lua lima lua vae, lea foi ua outou silasila mai i lou saofai atu. Ioe, viia le Atua. A o le faatonuga lava ia, no usitai i le fomai. Faatoa ou lagona lava tiga ina ua uma le palota. O i ina na ou saofai malie ifo loa i lalo ma ou faapea ifo, ia ua tatau loa ona fai se malologa. O le tino foi ia e le o se masini. Ae ua tau lau o le faamoemoe ua maua ia tausinioga sa fai foi i le filifiliga a le atunuu. Ae ua manuia. Na fai mai fomai ou te faaeteete i o mo le isi 6 masina. Ae ou fai atu, vaai, e sili lou alu ou te nofonofo i lalo i Samoa ma ou tauavea ou tiute i totonu o le ofisa. Ioe, la e malolosi le Sui Palemia e toalua e o e faatino uma galuega. Ia ou taula atu lava i inei. O le faaeteetega, ae leai se mea tasi na faaletonu. O ou totoga uma, na ou oo loa fai lau CT scan, fai lau MRI, aumai uma lipoti a fomai i ou totoga uma, e leai se mea tasi e faaletonu. Seiavagana ai lava, tulou lava, lou vae. O lea ua umi ona ou savali ma ou tu umi i taimi o le faiga filifiliga a le atunuu, o i ina lea na mafua ai. Ae ua uma ona faia ia togafitiga a fomai, ia ua toe foi lou malosi. Ua faailoa foi e le Afioga i le Palemia, ua uma seleni sa faaaluina e lona aiga i le taimi na faanatinati atu ai i Niu Sila, ina ua leai se seleni a le Malo o le a le toe totogia. Ma o se faataitaiga lelei mo isi foi taitai o le atunuu e tulai mai, ia totogi e ia lona pasese e malaga ai. Ua le toe faatagaina le nusipepa le Samoa Observer ona auai faatalatalanoaga a le Afioga i le Palemia, Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. E le gata i lea ua le toe faatagaina foi ona fesiligia Minisita o le Kapeneta i ni mataupu tau i le Malo. O le feiloaiga a le Afioga i le Palemia ma le au tusitala i le aso ananafi, sa faamanino ai e le Palemia le mafuaaga o lana faaiuga. E le amata a tatou polokalame ina ua ou faatoa ulufale mai i inei i le tatou uluai polokalame a ua ou tauaveina le atunuu. Sa ou tapuina le nusipepa o le Observer e toe auai sau faatalatalanoaga lava. Ona e i ai mafuaaga. O mafuaaga ona o le tele o tusitusiga ma tele o faamatalaga sa i ai i le taimi ae ou te le i saofai i le nofoa lenei. O ni faamatalaga ma tusitusiga e le moni ma sese. Ma o i, sa ou tapuina ai le toe tuuina mai o se latou sui i tatou faatalatalanoaga faapenei. Ona ou te manatu, e le mafai ona ou tauaveina pea le mea lea o le sootaga o le faaaloalo atu, peitai, e le o fua se tapu. O le tele o taimi lea na faatulai mai mataupu nei, E ese faamatalaga na avatu, ese faamatalaga e tusi. O nisi taimi e le i faia ni interview a ua faaupu lava ua fai. Ma le tele o le faamatalaga e tupu ai le feitana'i ma le fevesia'i o le atunuu i ni faamatalaga le sao ma le moni. Peitai o lau uluai polokalame i totonu o le nofoa lea ou te saofai atu ai, na aumai ai le talosaga a le Afioga i le Faauluuluga ia Aana Fili ma nisi foi o Faauluuluga o le Matagaluega, ou te malie ia tafa le finagalo ona o lea ua ou saofai i le nofoa o le Palemene, ae ave le avanoa. I tulaga faaaloalo, sa ou toe talia ai le Observer i le aso lea o le tatou uluai faatalatalanoaga, lea sa outou silasila ua ou tapa le tulaga lea. Peitai o le 9 lenei o vaiaso talu na tulai le faigamalo, 8 vaiaso talu na ou i fafo, na ou matau ai na mai ai le tulaga e ese lou faanoanoa tele ia te au nei o le Taitai o le Malo, ona ua le tasi, ua le lua, ua le tolu, ua le fa, ua tele. Ua tele ni tusitusiga ua alia'i mai lava le tulaga lenei, ua amata na o faaletuaoia. O lou fale, e le o se public area, it's a private home. O i nei e fai uma ai mataupu tau le Malo ma mataupu talafeagai i tulaga faapea. A ua ou vaai atu, ua amata na faliu ma tapue ata. O i ina la na mafua ai loa na laga atu ia lou aiga e taumafai e puipui le mea lea na faafeosofi le taavale ma aveese. Ia ou vaai atu foi i le tusitusiga ananafi, ua outou faapea mai, e tou te le i o atu i totonu o lou fanua. Tulaga ia ma manatu ia ua ou manatu ai i le tulaga aloaia e le tatau ona toe tupu fua pe toe tuutalaloa e toe tulai pea. Le paia ma le mamalu o le tatou au tusitala ua ou manatu ai e fai mataupu nei i luma o lumamea nei tatou te talanoa ai, aua e aoga foi mo outou i le lumanai. E i ai alafua ma taiala ua maea ona faataoto e le Palemia i taimi o ana feiloaiga ma le au tusitala i vaiaso taitasi. Ma e ao i le au tusitala ona latou mulimulitaia ia iloa le va tapuia. O le naunautaiga ia faasalalauina faamatalaga moni, ae le o faamatalaga sese ma faaleagaina ai le Malo. Na talia e le sui o le Samoa Observer sa auai i le feiloaiga le talosaga a le Taitai o le Malo, ma tuua ai le nofoaga sa faatino ai le feiloaiga, e pei ona faataunuuina i le Ofisa o le Afioga i le Palemia, Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Taevaofosi Schmidt. E talu mai lava le faamai o le Koviti sa aafia ai femalagaaiga a le lalolagi, na matua aafia ai Samoa i tulaga o le talosagaina o visa mo Niu Sila. O se tasi lenei o mataupu sa talanoaina e le Sui Palemia o le Malo o Niu Sila, o ia foi o le Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Niu Sila, ia Vaovasa Manaia Winstedt Peters, ma le Afioga i le Palemia, Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao-Fosi Schmidt. Ua matua faigata ma na ou tautino lava ia Vaovasa. Vaovasa, o oe o le matai Samoa e te malamalama lelei i le mea lea ou te fai atu ai. A tupu le faalavelave i inei, e omai matai o le aiga mai Samoa e fai. O isi maliu ua tatanu maliu, ae le i maua se visa. E oo mai i le aso, ua matua faigata lava. Ia ma la sa tilotilo i le tulaga, ai foi sa i ai ni faatalatalanoaga muamua ia, ma nisi o taitai muamua o le atunuu. E popole lava i le tulaga lea o le leai o ni tagata i le atunuu e faataga ai le ituaiga mea lea o visas. O le taimi nei i Niu Sila, e le lalo ifo i le 3,000 overstayer la e i ai. O le mataupu tuga lena la e i ai i Niu Sila, o le toatele o tatou tagata nonofo faasolitulafono. O lea la ua apalai atu nei tatou nei e faamaoni e o i faalavelave ma mea, a o lo o tutu mai le lave lena i luga, e le mafai ona soona faataga tatou leaga o lea e toatele le tatou population. E lona tolu tatou i atunuu o la e i ai le Tulafono overstay i Niu Sila. Ia, ou taunuu atu foi la ia, a la ua saini le petition a na e afa. Na ou tulai e lagolago i le tulaga lautele, leaga e aoga ia tatou le mataupu. Na na maua ai lana, pe latalata i le 50,000 ana saini na maua. Na ou fautuaina foi le atunuu e lagolago, ona o le tulaga lea e tatau ona lagolago e faafaigofie ai mo tatou. Ae na ou faamalamalama ia Vaovasa, e i ai le isi laasaga e sili atu, o le va o le Malo o Samoa ma le va o le Malo o Niu Sila, e talanoa ai i le level faataitai o le Malo. O i ina la na oo i ai le ma talanoaga ma le Palemia a Niu Sila. E le mama i le Malo lenei mataupu, ma e ao ona silasila Samoa Ia mautinoa e lē faaauauina pea le nonofo faasolitulafono o tatou tagata i totonu o Niu Sila. E i ai lipoti o talanoaga sa faia, ma o le a ave aloaia le talosaga a Samoa i vaega uma e manaomia mo le visa ua tatou talosagaina. O tala mai atunuu mamao. Ua amata nei ona silasila le atunuu o Aferika i taiala mo le fausia o fale o lo o nonofo ai o latou tagata, ina ia tetee atu i aafiaga o le tau. O Aferika o se tasi o atunuu o le lalolagi e aafia gofie lona siosiomaga i suiga o le tau, ma ua toatele soifua ua maumau ai, ona o le lē saogalemu o latou maota ma laoa. O le mataupu lea ua ave i ai le faamuamua a le Malo o Aferika i le taimi nei, ia mautinoa e le toatele ona tagata e aafia pe a oo mai ni faalavelave faalenatura. O se tasi o itu lea foi ua uunaia e le Malo o Aferika o lona tamaoaiga, ona o le toatele o le faitauaofa'i o ona tagata e vaivai o latou tamaoaiga. Ma e ao ona siitia le tamaoaiga o ia tagata o le atunuu e fesoasoani ai i le taimi e ono tutupu mai ai ni faalavelave faafuasei. Ua siitia foi ana tulafono e malupuipuia ai ona tagata, ia mautinoa e usitai uma tagata i le faatonuga a le Malo po o le talosaga a le Malo ina ia puipuia mai i aafiaga o suiga o le tau. O tala mai le Pasefika, tala mai totonu o Vanuatu. Ua toatele tinā Vanuatu ua faamanuiaina i pisinisi laiti talu ona faatino taumafaiga a lea Malo e fesoasoani ai mo tinā e le o maua ni a latou galuega e tausi ai o latou aiga ma latou fanau. O lea taumafaiga a le Malo ua 2 tausaga talu ona faatino, ae o lea ua ata mai se vaaiga lelei. Ua silia ma le 100 tinā ua mafai ona faatuina a latou pisinisi, e le gata o le taleni suisui e lei ae o le lalagaina o mea taulima eseese. E silia ma le 50 nisi o tinā lea ua amata faatino foi a latou aoaoga suisui e lei ma mea taulima mo le 3 masina. O ia tinā uma e resitala o latou suafa pe a maea a latou aoaoga, ma e faatino lava asiasiga a le Malo po o i ai ni suiga i totonu o ia aiga talu ona faatino a latou pisinisi. Ua tatou tala fou mai Vaifanua lenā mo lenei itulā, a ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ma lo tatou atunuu. Samoa, tatou tatalo. Pe a uma saunia mea taumafa o le aso, e laitiiti e tele. Ia le manatua nai auauna o lo o taase. Faipule ia lolofa o nofonofoia mai pea le au faafofoga. Ia finau, ia loto mau, ae aua le misa o faalogo lau fanau. Alataʻi mai a Samoa, tatou tatalo. Pe a uma saunia mea taumafa o le aso. Pe laitiiti, pe tele, ia e manatua nai auauna o lo o tase. Le Palemia, le Kapeneta, alofa i le tagitagi mai o Nuku i vai. Ua oi, ua alalaga, Aperama tuli mai a Lasalo ma Sinotavai. Alataʻi mai a Samoa, tatou tatalo. Pe a uma saunia mea taumafa o le aso. Pe laitiiti, pe tele, ia e manatua nai auauna o lo o tase. Fakafetai i fomai, le alolofa mai i si atunuu vaivai. O talosaga ua oo ae, ia manuia ma tootua e masinave. Alataʻi mai a Samoa, tatou tatalo. Pe a uma saunia mea taumafa o le aso. Pe laitiiti, pe tele, ia e manatua nai auauna o lo o tase. O le faafiafiaga na lenei vaega o le taeao mai le ovepese le fau ula ia laulau peau, ia, e lenei foi aso ina ua 19 minute le o te'i nei le itula e 8 i lenei taeao. Ia, ma ua faafofoga le tatou atunuu le toe faasalalauina atu, ia, o tatou talafou mai Vaifanua e pei ona tapenaina tuufaatasia fofogaina e le susuga ia Martha Taumata Faavae, ia, mai le tatou Talafou team. Ia, i lenei taeao, e i ai le talitonuga ma le manatu o lena ua to'a i taunuu foi nisi, ua amatalia galuega ma tiute i nisi, malo le usu, malo le onosai, malo le faamalosi mai. Ia, ae o lea foi ua mafaatasi ma le Tofa Salaula, ia, i lenei taeao le tatou polokalame faasoa. Soifua manuia, malo le usu, ia, malo foi le onosai mai i lau afioga faasoa taulua lenei taeao. Ioe, malo le soifua manuia sausaunoa ia ma le fogafoga i lau fetalaiga Tafili, ia po o lau susuga foi i le tuafafine faasalalau, ia o tauaveina foi le nofoa faasalalau o le tatou vaega foi o le 2AP nei i le Peninsula i Mulinuu. Malo foi le tulaga masani, le paia maualuga o le tatou atunuu, ia e manatu foi ua taape ia ma gasolosolo malie foi ia tulaga latou o le tatou atunuu, ia e le gata o tofiga le valaauina i tiute ma galuega, ia ae faapea foi nai fanau i aoga ma nisi o suega tau faamaea, ia po o suega foi faagasolosolo i lenei vaiaso. Ia, maleifua mai i latou o lea faatoa maleifua mai, faifaimalie mai i luga o le alatele i latou o la foi e onosaia mai foi le pisi o lenei taimi. Pasi mai, ia, o pasi masani lava ma le pisi masani e agai mai foi le taulaga. Ia faalogologo mai lava, manaia lava nai tou talanoaga foi ma toeaiina ia, e malo lava. E, ua o liuliu atu le tou pavaki i le taeao. Aua e talanoa mai nai aiga i o i Niu Sila, fai mai, o le vale faiga mai o oe, na le fai mai o e pei pea e le ke ai se isi. Ai ke iloa lau tala vaso. Ia, fai a, fai a, fai a si o tou amio ngā e le. O le foi ko ke ia ku nei i le, i le, i le, i le, i le saunoaga a mau malo. O le fai mai ua kala lau penisione. Ah, ia, o le mea a ua maua loa le avanoa, kala uma. Ah, mo le mea o le leai o se tupe. Ah, ia, pe, ia, e o a, po o fea, e fai mai, la e te agavaa i o le mea la, ia alu ma lena mea. Ah, fai mai, o la e toeitiiti lava e entitle le mea lea, ia fai mai, la e toeitiiti lava e totogi le laina lenei. Ioe, malo i le atunuu, malo i galuega, ia e le faigofie foi. A, i latou o lea ua feagai ma lenei taimi i tiute ma galuega amata, ia aemaise nai pisinisi o kamupani. A. Aua o lea ua tea le 8 i minute e 20. Ia, e la i latou la ua amata galuega i nisi o kamupani ma pisinisi, ia i latou foi e amata i le ta le 8. A. Nisi o Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, ia, aemaise foi le aufaifaleaiga, a, keke puaa, ia, o le panikeke vevela, panikeke lapotopoto, panikeke mafolafola, ia, o le kofe, o le saimini, ioe, kama fai antenna. E, sala ese le kama, ese le kau o le lapotopoto, a ifo ma le kau o le siusiu. Oh, oh, oh. Malo le aufai keke puaa ma le au, kasi o galuega e amata ai le ikaika taeao. Latou e omai e tapena le malu taeao. Ia, ma toomaga mai ai le atunuu i se iputi ma se malu taeao, aemaise foi o se iputi latou o le atunuu la ua tapuai mai. Ah. E, e, ia, aemaise foi e le gata le aufaigaluega, ia, a o nai matua foi e, e faamuli mai aiga, ah. E. Ia, aua e pei o le isi matafaioi lea a le aufaigaluega, aemaise nai aiga ia e ausage, ah. E alapopō lava fa'i o le tapena o le, o le breakfast a whanau, a tapena le polesi a tamaiti, a, ia tapena atu ai ma le taumafataga e tuu ai se toeaina ma si olomatua, ia ae tau fai usu uma mai lau faigaluega, a Vaso? E i le sukamaiki lau ku ua. A. I, i, i. Lea foi koe ngā siosiomaga foi lele nga po ale me ia uma suega. I. Ia, ku ua lo fiwa la pule aoga fai aoga nei o le fai ia fai aso i koe o. A fai o le pisi fai aoga i kongi pe pa kamiti aoga i ua usu. A. Ia, o kamiti aoga foi e i la polokalame nei e. E fai latou aoga pese ma. Fai latou taaloga, tapena latou fiafia mulimuli o le tausaga. Ia, a la ua le fia alu e ala se tamaitiiti. A. Pe a te lei me sila ua uma suega. Ai, o le tamaitiiti la nga, manino lava e matua leai ma se mea e maua i le lauga Ia, e le gata i lena, ae po o le oo loa i le tausaga fou, a, e toe alu atu tusa la e malo lava ku malaga ako aoga fou lava foi gale, a, Fiu e faatalitali, e leai ma se igoa o lau mai le tauvalaauga, a. Fai mai loa le faiaoga, vaai, e le o se aoga a lou tama e fia nofo ae e nofo. Koe maua uma le taimi amata ai le tausaga fou. Ioe. A, sorry. A, o ananafi lea la au matamata mai ai ma faalogologo ai alii Tafili. Te iloa foi o lea sa pue maua e lo tatou atunuu ia tatou faasalalauga foi ia lea sa feiloai ai le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia ma le Vasega Tusitala. A, o le manaia ia o le tele o mataupu faamanino. Ia, ia. Ia, i lona foi taliu mai, ia, ma lona toe foi mai, faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ia, malo le soifua manuia. E. Malo, malo le soifua manuia i lenei taeao. E le tatou valaau faasoo. I. Talofa le totoa i luga le laina. Ia, faatalofa atu lau lua sa seelua, ia lau susuga Saleaula, ia ma lau susuga foi Kafilipepe, tusa foi ma le lua fogafoga i lenei taeao. Malie i le faalogologo, manaia aemaise foi le faafofoga a le tatou atunuu e tusa ma lau lua taulogologo ma la lua tau. Ia, ae faatalofa atu, faafeiloai atu i lau lua sa seelua, aemaise foi pulega atoa o lea e maua atu, Ia aemaise foi le tatou atunuu atoa i e matutua seia oo lava i a tatou fanau. Ia, o au lava ia e le o mea ua ua loga fia tala lau penisiona. Sole, a ka vaai a le le taufai, pei e malo le loto nai tagata foi e malosi le atoatoa. Sole ka vaai ua ua foi ua tai 300. Sole, ua faapea sole. Pei e pei se mea fou i nai tagata, a ua na o le 100, 100, 100. A ua alu atu ananafi, tala. Ua atoa mai le 300, ua lava mea e manao ai i lona mafaufau i tupe ua maua mai ana. Faafetai foi sia faigamalo ma le latou tulai mai, savavali a latou folafolaga ma latou fuafuaga ua faataatitia. Ia lea ua, ia ai pe ua ua tala tonu lava le taimi e foi e toe foi mai le sailiga gasegase foi a le susuga ia Laauli a le Malietoa ma lana sailiga togafiti i na atunuu. Ia lea ua faaolatia mai ma le manuia. Ia tatou viia le alofa o le Atua ma lana tausiga. Ia tatou manuia lenei aso Saleaula ma Kafilipepe ma lo lua tiute. Tai. Ia alofagia e le Atua o lua faamoemoega ma fuafuaga, ia aemaise o lua siufofoga ia maua pea, ia aua le taulogologo ma le tau i le tatou atunuu. Ia soifua ma ia manuia. Ia, malo lava faafetai tele i lou sao i lenei taeao, faafetai foi mo faamanuiaga. Ia, manuia tele foi tiute ma faiva e pei ona i ai ia lenei taeao le Aso Lua. Ia, nai nisi na o tatou a tootoo faasoo. Ei. Ia, e pei ona faafeiloai mai le tatou polokalame i lenei taeao. Vave le taimi. O lea ua 28 minute tea nei le itula e 8. Te lua amata le tele o galuega. Ia, a o lo o a i la foi o le tulaga foi lele e lelei lava ona ave le faamuamua i le saogalemu. Ia. Ia, o lea e i ai nai vailusi foi ia e fepasia'i solo i lenei taimi. Ia, po o nai faamai foi ia e le gata o le fulu, ia, ma vaega masani foi ia. Ia, o lea foi e fai mai e toaga e ave tamaiti e tui i le misela ea mo le, ala. Ia. O lea o lo o, o lo o fautua mai pea le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, e, pe afai e le i faatinoina tui o le misela, ia, a lou alo. Ia, o lea la e tatala pea le avanoa. O lea foi e faasolo atu le, le taavale, le van a le toatele o le autausi soifua. Ia, faasolo atu i tua i afioaga ma alaalafaga, ia, e faafaigofie ai. Ia, sefe ai le tupe, sefe ai le taimi le toe tau agai mai falemai. Ah. Ia, po o na foi avanoa ia falemai faaitumalo. Manaia ngai pasi atu le taavale lena aua e i ai le taavale lena sao le van. Ah. Aua e pasi atu foi i gauta i le matou faaitu i gauta. A, e ke ke logo mai i lalo le latou a le, e i ai le latou speaker tele lena e tautala atu ai la le isi tamaitai fomai na, sorry. E oo atu i ai ua leva ona tu mai fafo le isi tamaitiiti foi lele la ua iloa e le tina e le i tuia. A. Ia, ae manaia, manaia ia le galuega foi a le itu latou o le soifua maloloina. Ia, o se tasi o vaega lea sa afea e le talanoa foi ma le saunoaga a le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia ananafi, ia o se tasi lava lea o vaega e ave i ai le faamuamua a lo tatou Malo, e le gata o aoga, ia aemaise lava o le soifua maloloina. Ia, faamalo atu i le Minisita ma le latou foi pitolaau. E, ia lea foi tilotilo atu, ia o lea pei e agai ia asiasiga i tua i falemai faaitumalo. Ia, faatalofa atu ai le nei vaega o le taeao. Faatalofa i le susuga ia Misi Soonalote. Ia, talofa, good morning, manuia galuega o lenei aso. Alolofa mo aiga i Samoa. God bless. Lea lo mafuta mai Brisbane e Australia. Faatalofa atu i au tama ia o Mai ma ia ma le alii lea o Maumalo, a. Malo a, alofa atu ia oulua. O au, o au best, o au best friend. Ioe, ia fai mai le upu a le, o au best a koe kuia a oe i isi taimi a. Ia leaga, ai, e te silafia. A o le mea manaia ai, o le isi i inei i Upolu a o le isi i Savaii. A. Koe tasi a la koe o se aiga i le tai, ia manaia lava. Ia, e te silafia faasoo. Ah, e te silafia foi le, ia na oo ia Iesu na toe faalata e lana best friend. O kama sao a kama ia e le faapea a faapea ko kama ia tele tatiai taitoalua telefoni sole a le tele o kala sole. Ale, ale fai mai le, fai mai le fesootai ma Niu Sila. Ioe, a sole. E le iloa, e kai kōlua o isi ae fai mai, sole, lea ou te vaai atu ia ka lou kōlua le, a, faapea, sole, tau masalosalo ai foi alii ka alii i mea lou alii, e faapea. E le akalaka le tafili alii. Ia, faamalo atu le tatou atunuu, ma, e lelei lava le tatou, e le tala a le isi toeaiina matua o le matou aiga, tatou fai mea kalikalie, a, tatou kalikalie, ae le aveesea ai. Aua la ne i avea le tatou kalikalie, ia, ma le mea foi lele o le a faagalo atu ai le faamaoni, a. E talie talie ae ua fai mea pepelo lava. Ia, e tatou valaau faasoa o lenei taeao, ia, talofa le totoa o luga laina. Talofa Filipepe. Malo le soifua. E toe oti lava le alii na e agatama na. E alofa atu ia faasoa na ua taunuu e fofo e le lua sa seelua lenei taeao. Ia manuia le lua tiute. Ia, faafetai tele lava i lau susuga Tausili. Ia tau ia faasoa, ua onosai ai agatama na e toe lavea ai agatama na. E io. Ia, faafetai tele manuia tele lenei taeao. Manuia lenei aso, e le faafofoga mai a le tatou atunuu. E. Ia, a tatou see mai se tatou faafiafiaga lenei taeao, ia, ona tatou see mai loa lea, ia, ua taunuu foi le tatou malo faalogia e pei ona ou pisapisa atu ai le taeao. Ia, pe a maea le tatou pese nei, fai mai le aufaipese a Lofau, ia, i Amerika Samoa, ia sili lava si mea magumagu e maua ma le filemu. Faafiafiaga na musika se fefiloi o lenei vaega o le taeao. Ia, ina ua see mai le tatou taimi lea ua toe 27 minute le toe na talea. Ia, o le itula e 9 i le tautua malaunaga o le siufofoga o Samoa le 2AP lenei taeao. Ia, taunuu tatou malo faaloalogia. A lau tofa Faasoo. Ia, malo, toe faafeiloai atu ma faatalofa atu i lo tatou atunuu, leila foi ona tatou tala mea faasolo, ia ua maua se laolao ma se avanoa i nisi foi o tatou taitai, ou te manatu o se tulaga lelei tele, e le gata mo tatou, e le tatou ia pitolaau faaloto i fale, ia aemaise lava o le puepue maua ma le faafofoga maua ia po o le maimoa mai o le tatou atunuu. Lea ua matou faatasi ma le Afioga foi i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Fesootaiga, ia, ma Faamatalaga Tekonolosi e i ai le TV, ia, ma le Leitio foi o le 2AP. Ia, fetalaiga po o le Afioga ia Leilua, vaeatu le Aiga Samoa i Leoi, ia, aemaise foi o paia foi o le Aiga Sa Lilomaiava, ia, le afio foi o le Maopu, ia, aemaise o le matua o Mailata, a le Falesefulu ma le maualuga o le Alataua. Soifua manuia i lau Afioga i le Minisita Lagolago o Leilua. Ia, i taeao fou, i le maleifua mai i fanuga lelei, paia Satualasi o le tatou atunuu mai mauga tetele e oo lava i mauga iti. Nei taeao i le alofa fua ma le agalelei o le Atua, mavae le pogisa, sa tofafa ma o tatou momoe. Ia sa taumate le ete pe a lenei taeao, peitai ia, taeao afua i la ua maua i le maleifua mai i fanuga lelei paia o le atunuu, aemaise foi o le tatou ofisa faasalalau nei i lau tofa faasoo, ia tootoo o le Vaituutuu, ia aemaise foi o faletua nei, o tausala o le tatou Matagaluega 2AP nei. Ia, malo le soifua manuia. Malo, malo faafetai mo le matou avanoa, o lea foi ua tatou faatasi ma le fetalaiga ia Maui. Soifua manuia Maui. Ia, malo le soifua Saleaula. Faatalofa atu foi i lau Afioga i le Minisita Lagolago, ua se taeao ese foi lenei taeao. Ioe. I le faafofoga mai a le mamalu o le tatou atunuu, ia ona o le tulaga ua e afio mai ai foi ma sii mai le fala siigata aua le tatou faasoa i lenei taeao. Malo le soifua manuia Leilua. Ia, viia le Alii, soifua laulelei, aemaise o le matagofie o le Atua, ia ua tatou vaai i galuega mamana o tatou Matai, e ala i le soifua ma le malosi. Ia malo le soifua manuia. Malo faafetai. Ia, ua tatou feiloai i le manuia i lenei taeao pei foi ona e saunoa. Le a se lagona i lau Afioga i lenei taimi, aua lea pei ua e fou foi lenei tofiga ua e tulai mai ai i lenei foi vaitau, ua avea oe ma ua filifili oe e lou itumalo, ia ua avea foi oe ma Minisita Lagolago o le Matagaluega o Fesootaiga, ia e i ai ma le 2AP ma le TV9. Ia lea foi ua tatou toe fale faatasi i inei, i le faafofoga mai a le atunuu, o lea foi ua aumai lou ofisa i inei i Mulinuu i le Penisula i le nofoaga pito i sili na savili ma, ma pei e oso lava le tuaoloa i aso uma, lea foi ua e masani ai Leilua. Le a se lagona i lau Afioga i lenei taimi, aemaise o lenei galuega faafaasalalau lea ua e galue ai foi i lenei taimi? Faafetai Maui mo le faafesili. Ou te nofo lava ma ou mafaufau, aua e sa lilo i lou manatu ni tulaga ma se faamoemoe faapenei e oo i ai le soifuaga o le olaga. Malie. E le mavae i lou manatu taimi uma ou te nofonofo ai, ma ou faapea atu i le Atua, o ai ea le tagata? Malie. O le faaeaea a le Atua e ala i tofiga, e ese lava le lagona. E le o ia te au se agaga mitamita, pe mimita, pe fia iloa. Ae na o le agaga o le faafetai i le Atua. E le taualoa lou tagata, tulou, a o ni tofiga ua maoae mo au. Le mea lea e mitamita ai le agaga i le Atua. Te le mitamita ona o tofiga, ae ou te mitamita ona o le Atua ma lona faaaogaina o le tagata vaivai. O le tulaga foi i le ofisa ma mea ua faasee mai ai. Ia sa lagona lava le faanoanoa i le amataga fai mai o lou te i i Mulinuu, pei e foliga mai le a vavamamao ai au ma le Minisita. E tatau ona fesootai maua i se ofisa e tasi. Ia, a ia tulatalata foi, ia, ae faanoanoa. Ae peitai, ina ua aumai au faatilotilo i le ofisa, ma ou faalogoina le malu o le matagi, faapea oi leai la, o au lava la lea. Ia, ua afio foi la le Minisita e tatalo mai ia te au, pe a pe a toe avatu le ofisa i o e faatatau mo ma fesootaiga. Ia ua faamalie i ai, leai. O ua malie ai o le manaia o le savili. Ia, toe manaia, toe laufofoga fiafia le aufaigaluega. Ua fai lea ma faatupu laia o le agaga fiafia e mafuta pea i i le Ofisa i le 2AP. Pei o se tali atu lea Maui e tusa ma le faafesili. Malo, faafetai lava. Faafetai tele lava i lau Afioga Leilua, aua lea ua ua matou faalogologo ma le totoa i lenei taeao. Leai la o le matua e fiafia i nei le savili a. E sili atu nai lo le ea lea e tatou te faamalulua i totonu o potu. Ioe. Ia, koe a la o sina faleoo foi lea. A. Sina faleoo foi lea, ia tai pei lava o lou faleoo la i o i Savaii, e te faasavilivili ai foi lele i autafa, a. Faafetai Maui. O lou taofi na na faailoa i le Minisita. Aua o tatou, e moi lava i fale faaonaponei. Fale palagi. Ae malo lava le mea na taola mai ai. Malie lava. Na ou talosagaina pe mafai ona fai sina faleoo i tua i o. E fai ma ou ofisa ma... Ia e aoga foi e omai ia turisi ma vaavaai foi i fausaga faa-Samoa, ua mou atu. Tasi ina, ia o lea la ou te faatalitali, po o le a se tali. Ia, a ma faasoa foi la ma le le afioga ia Misa, e manao e fai sina fale lapoa foi lea pe e ave i ai tatou TV. Ia, pe o... Ae a faapea e tau lau o le faamoemoe mo Savaii, e tu lava le faleoo i Savaii ou te moe ai ma ou nofonofo ai, e vaai meatotino a le tatou Malo ma le aufaigaluega. Ia ma vaai foi le aufaigaluega. Te ua laga e moi lava la ua i ai pa i taimi nei, ia foi tatou e vave tele le oso i tua. Ia, pei o se tali atu lea i le faafesili Maui. Malo faafetai, fiafia foi vaai atu o lea e e a foi e manuia lava lou soifua aemaise foi o taeao uma. Ke iloa ou te usu mai loa i le taeao ua tu lau, lau, lou sa i lalo. Faapea, oka se alapō o le toeaina sole. Ia, ua e masani foi i Savaii ma le ea o Savaii ia e, a? O vaatu le faafesili. O le olaga sa pi sa moemoe loa i aso ia i le taimi nei, se pe ua te toe aoga. Na o le fia aga le taeao tapena loa. Ia, e le o faapea o se fia faamaoni, a o le tofiga ma le valaauina, e le, e le o se tofiga e tafao ai se isi. Malie. E te sau pea ou te faaaoga lota ola e, e auauna i se pe o le a le mea e oo i ai le malosi, ae fia galue lava. O le ala foi lava lena ua ou fiafia ai a maua sou avanoa, te sau faa fai nisi polokalame o le tatou OAP. Te le manao se tupe, ae faaaoga le ola. Ua lava le totogi o le faipule lea e totogi ai au, ae fia galue fua mo fesoasoani a faasoo, ia aemaise ia lau Afioga, ia ma le tatou aufaigaluega. Malo. Pe a tusa ai ma le tofa i le tatou aufaigaluega, ae le isi na mea o maua ai le malosi, o le manaia o le ea. Malo. Manaia o le savili i taimi uma. Amata e mahalo le lua lau Afioga i le Minisita Lagolago. A tatou talosia le lato i le ea o le Afioga i le Minisita. A, ae, aua o le tatou o Savaii. Ia. O le a se vaaiga foi lele i Salelologa ma lea ua e taua ia se fale e tatau ona fai i Savaii. Ia aua o le tele o Ofisa o le Malo lea o le a fai uma i ina i Salelologa. A, aua e te pasi atu i ina i Salelologa o Ia pei o le agaga lena sa ta finau ai mo Salafai. E tele itu, aua e fai o le manumanu i mea faigaluega i le feaveai. Ma a fai mea i Salafai, Ia, e leai se mea e feaveai, a o le i ai o le mea ai se tulaga o le tatou ofisa i Savaii, e mautu o mautu nei, leai ma se mea e toe fai. Lua, o le maise o le faalauiloa i le aufaigaluega faatoaga, ia ma mea foi na e tau aumai ai ni faalauiloa o le tatou i Salafai. Ua mautu i nei i Apia, a o Salafai, mea e faaletonu lava i tulaga o mea nei. Ia pei o se tali atu lea i le faafesili, a o le moomooga ia o le loto, e ao ina mautu lelei a tatou TV i Savaii, ia o le 2AP, aemaise o faigalotu, ia faafaigofie le galuega a le aufaigaluega. Malo. Aua ne i feoai ma feaveai masini, ia aua e pisipisia foi le sami. Pei o mea na na e ta te nofonofo lava ma mafaufau i ai, pe a tusa ai ma le finagalo o le Kapeneta ma le Malo. ma le Malo. Faafetai, faafetai tele lava le ilua le mataupu lea aua e saolele lava le saunoaga a lau Afioga. Sa i ai le ofisa o le 2AP i Salafai, sa fai la i Salelologa i le fale o Tomasi foi lea Lalo le Mago. Mariner i Lalo le Mago. Lea sa tiute ai le tama o Vaasiliega i na vaitau o ia lea sa vaaia le ofisa. E ese le manaia o le tulaga lea pei ona e taua. Faafaigofie ai feuiaiga. A oo ina fai ni polokalame a le Malo i Salafai, e le toe tele se tapenaga e fai atu i inei. O la ua mautu Savaii. Ia e fai foi ma kolosi atu i Savaii. Ia e faasau le polokalame a Savaii ia mo se 2 itula. Ia po o le a foi se tulaga o i ai Salafai ia. Salafai ia e le faigofie. Ia ae faafetai o lea ua ae se tofa i lau Afioga ia faapea foi le Afioga i le Minisita. Ia e tatou talia. Tatou talia le finagalo o le Malo po o le a se tulaga o le a oo i ai i le toe fausia o le tatou ofisa i Salafai. Taimi lenei, ia la fai suega a le fanau le lua e faaauau latou suega ua lata ina tuua foi aoga i lenei tausaga. Ia, o isi mataupu e pei ona taua o le tulaga foi lea i le misela. Misela. Ia, aemaise foi o le fiva o ponaivi lea lava e faasolo i le taimi lenei, lea lava e fai puipuiga. Ia, o le fautuaga foi lena a le tatou polokalame i le tatou atunuu, tautuana ia puipuiga masani, ia aemaise o fanau, la e fai mai le falemai, a ua vaai atu loa ua i ai ia ni suiga foi lea, vave loa ona ave e vaai se fomai. E oo lava foi ia tatou matutua, a tatou faalogoina loa, aua e i ai le mea lena ia tatou e faalogo atu lava la e mai, a la e nofonofo lava. Seiloga lava ua faalogo loa ua tigaina, faatoa fai mai loa e ave ia i le falemai. Ia ona avatu loa lea i le falemai i isi taimi foi na e fai mai loa, talofa e ua tuai. Sao ai loa, sao ai loa le poka a le isi toeaina na fai mai, o lau mai, a tuu e oti, a taoto foi e oti. Ia, o le gata le tala a le isi loomatua a. E sa tofi faifeau e alu e fai lana lotu. Ia. Te au mai loomatua. Ia, o le tatou Tusi Faitau o le Mataio e 5. Ia, amata ona faitau le fuaiupu 13 faagata mai le 1. Ia, o le aulotu nei ua nonofo nei ma mafaufau. O le fea ni mea e alaala amata alu atu loa lea o lana tama mai. Na e sese lau faalauiloa mai. Lea fai mai loa lou matua, e leai se tofiau. Tatou faitau solomuli ia, tatou lesoni. Ia, pe la o le ituaiga mea la lena, lea e tiga ona iloa le faaletonu ua oo i ai le tino i le fiva ma le a. Ia la la saga nofonofo ai lava. Ia, o le tali la lena a le fomai. O le solomuli loa. Ai ke iloa, ke silafia la oe Leilua. Faapena uma le toeaiina manatua la le nuu na, aua o le matou nuu foi e pei e faailo mai le magu, a e i loa le magu, o le fale la e utu i ai le i a le magu, o luga la o le fale o faapea la, o le aiga lea lea o le a tupu ai le faalavelave, a pei o le a i ai se tagata e maliu foi lea. Fai loa le loto o le toeaina la e tatalo lava le toeaina i le po, ae i loa ma le magu, i tonu lava i luga o le fale o le toeaina. E ua keke'i lava le latou fale la e tatalo le toeaina fai mai, le Atua e, ia e alofa tuutuu atu i o, e ausage le aiga nei. Ia o tala. tali uma ga. O le ma, o le whakamala tagata a. O le whakamala ma le le fio. Ia ma Ma le fefe oki. Ia ma le fefe oki. Talu ai, o la e laloga le mafakia o le tino. Ai le ua vaai le fomai. Ai ke silafia oe Leilua. Ua tatou iloa ai foi i lea toeaiina. O la e tatalo i le Atua a laga ia le manu fefe. Se i tatou, se i tatou faauka la i ai. Ia, e sao ai lava la le upu a le isi toeaina. Mai. Ia, o le tatou tusi faitau maua le feagaiga tuai. O le faataatia mataupu e fitu, ua uma tusi na fai, na sue le maua. Atu loa lea o le faamolemole e leai se tusi e E uso a faataatia ma faataoto. Ua ai faataoto. E, e o malo foi le ilua i lena taeao. A ua pei lava lau tau faasala ia. Ala ua i lalo o le ki o le sala. E le ke loa la. E sao lava la, e tutusa la ma le ma le loomatua na i le faitauga fai mai loa le faifeau. Matua foi la o tatou, se a se aga faitau le Tusi Paia. E i ai le tamai tusi foi e pito i tua, pei o le Filipi. Fai mai le faifeau, ia, o le tusi, maua mai lea le ta tusi faitau, le tusi a Filipi. A sue loa, la ua fiu lava e le iloa e le loomatua sue le, le Filipi po o fea e tu ai, fai mai. A lea la e tilotilo atu lava ona autafa fai mai, Makamaka i ai tamaiti nei. Se mai le Filipi na ou tago atu nei a le taeao. A lea ua le iloa foi po o ai ua aveesea le Filipi. O le a mavae foi, le a mavae foi o le tatou talanoaga nei taeao sina tatou musika lau afioga. Maʻi, maʻi Samoa, maʻi, maʻi Samoa, e le avea i ni falemai. Maʻi, maʻi Samoa, o maʻi Samoa e faalagolago i le mata mai luga. E le mafai na galo i lo'u mafaufau. Maʻi, maʻi Samoa, le fofoina o le tino ua gau. Maʻi, maʻi Samoa, te se i toe toso toe soli ia mau. Ono ono sa'i, se fa'atai o laveloa ma le pō. Maʻi, maʻi Samoa, e fa'apele i tā aua ne i tagi uma loa ai le mas. Afai o se maʻi tau manava. Maʻi, maʻi Samoa, malu mai le fue fai o le vai pala. Maʻi, maʻi Samoa, o le paʻui paʻu mago sa salapa. Leai ni siama, palu i le ie pei se atigitaga. Maʻi, maʻi Samoa, e inu ma le maligi o loi mata i lota fefe i le sasa. Maʻi, maʻi Samoa, maʻi, maʻi Samoa, e le avea i ni falemai. Maʻi, maʻi Samoa, o maʻi Samoa e faalagolago i le mana mai luga. O le maʻi sua ma le sila i lagi. Maʻi, maʻi Samoa, e le faagaseina pe faamoe. Maʻi, maʻi Samoa, e tui matalava i le laifi faamoe. Ono ono sa'i, faapipii loa i le apulupulu. Maʻi, maʻi Samoa, aua nei e toe aga'i solo tausi i le tulafono. Le maʻi ai tuasili le faigata. Ia, malo le onosai i lo tatou atunuu, o lea ua toe 6 minute ona ta le 9, manatu ta le 9, ia ona tatou liliu lea i tala mai le Leitio Faamalo i Niu Sila. Ia, o lea ua tatou liliu mai mo tala faamaea o le tatou talanoaga, ia ma le Afioga i le Minisita Lagolago o Maui. Ioe, ia, malo faafetai, faafetai tele foi i lau Afioga i le faaavanoa mai o lou taimi i lenei taeao. Ia ai ua le omai i luga ia mailologa ma lualua ma, ioe, tatou paaga masani. Tusa la ua tele le fia omai e talanoa mai aua o lea e tiute atu tafili. Ae o le a foi, o le vaalogo mai o lea ua sui atu, lea ua, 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 ua talanoa atu lau Afioga, lea la e pei ua mumusu ai e omai. Lua, ia lea alofa atu lea i lua. Ioe, e ese lava lualua, ese le i lua. Ae alofa tele atu i paaga a le tatou 2AP, faafetai foi mo le faaavanoa mai o lou taimi. Ia ona o lea ua ta le isi taimi o le tatou polokalame faatulagaina, ae o le a tatou toe faaauau i se aso o i luma o le, o lenei vaiaso pe a tusa ai ma lou avanoa. Ia, faafetai. Faafetai lava Mauu mo le, ia, momoli foi le agaga faafetai i Ofisa i le Susuga Faasoo, aemaise foi o lau Afioga, aemaise foi o tausala o le tatou galuega. Ia, faafetai foi mo le avanoa. E vaega le aso i tala soifua ia feau ma galuega. Agalelei le Atua, aemaise foi o fanau i a latou aoga, ia malutia lo latou soifua ma le latou ola. Momoli atu alofaaga i paaga a le tatou ofisa i Savaii ma Upolu nei, ia manuia foi lo outou alofaiva, ia faasoifua ia, ia manuia. Malo faafetai i lau Afioga. Ia, o le tatou faasoa lena o lenei taeao, ia, ma le tofa ia Saleaula, ia, aemaise o le Afioga i le Minisita Lagolago, le Afioga ia Leilua. Ia manuia tele lenei aso Samoa i lavasiga o le a feagai ai. Manuia lau tiute Tufilipepe i lenei taeao. Faasoifua ia mo lenei taimi. Soifua. Every morning when I wake up, I drink my coconut. Every evening before I sleep, I drink my coconut. Coconut, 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 coconut. He said, my mama, she cooks rice with the coconut. My auntie, she cooks taro with the coconut. Coconut, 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 coconut. Coconut, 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 coconut. Every morning when I wake up, I drink my coconut. Every evening before I sleep, I drink my coconut. Coconut, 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 coconut. O le taimi lua tine vaega o le taeao lea ua tatou nei le itula e 9 i le tautua malaunaga le siufofoga o Samoa le 2AP taualuga le tatou polokalame talavalava Samoa. Momoli le faafetai tele i le pulega ma le aufaigaluega a le Kamupani Supamaketi a Maui Saleufi, lagolagosua malosi le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, seia tā foi le 6 o le taeao muamua, toe amatalia le tatou polokalame, ae usu mai lau faafofoga i tatou tala, ia, tusa mai le teo faava-o-Malo Niu Sila i lenei taeao. Manuia lenei aso, tofa soifua. RNZ Pacific News, Nissan Bula Vinaka, I'm Karen McCarthy.